Síyara Lukas. Lukas rukú 1. Boóut zone añárár bútore ziín óiye, híinor baabute lekíbolla zimma loóil. Zendilla neki foóilar cúruttú lóti zetará nizor suké deikké, edde kalamor hádem accíl, tará añárár hañsé boyan goijjé. Hétolla, óu zonáb Tiyofilas, aññí yó híin beggúnor baabute cúndor gorí tahákit gorí baade, tuáñlla foóilar cúruttú lóti ekkán ekkán goríyoré híin lekónnan gom óibou dé báippi, zeéne tuñí ze hotágin taalim faiyó, híinor fura sóiyiré zani faró. Yuhúdiyar baáñcca Hérodor zobanát Abiya dolor ekzon imam accíl, zibár nam Zakariya. Íbar bou accíl Aronor nosólottú, zibár nam Elizabet. Tará duní zon Allar nozorot dórmik accíl, ar Malikor hókum edde córiyot beggún díyan di manitóu. Montor taráttu honó fuain nuaccíl, kiyólla hoilé Elizabet bás accíl. Tará duní zon bicí burá óigilgói. Ek din zeéñtte Zakariyaye nizor dolor háin mozin imami ham Allar muúntu goittóu aiccé, héeñtte endilla óiye. Imami hamor kanun mozin lothári mari íbaré basí luwa giyé, zeéne íbaye Malikor Baitul Mukaddosót góli agórbatti zolai fare. Agórbatti zolaibár ottót bicí manúic baáre dua gorát accíl. Hétuunot Malikor ek fírista íbaré dahá di agórbattir gáñr dendhákottú tíail. Íbaré dekí Zakariya songi uiththíl, edde bicí dhorail. Montor fíristaye íbaré hoódde, Óu Zakariya, nodhoraiyó, kiyólla hoilé Allaye tuáñr dua fúinne, tuáñr bou Elizabetottú eggúa fua óibou, ar tuñí íbar nam Yaháya rakíyo. Tuñí kúciróre kúci óiba, ar bicí manúic íbar zormot kúci óibou. Kiyólla hoilé íba Malikor nozorot muhán óibou. Íbaye honó anguror roc edde cóçak náhaibóu, ar maar feçottú lóti pak ruú loi furaiya óibou. Íbaye boóut Boni Israiloré tarár Malik Allar hañsé fírai aníbou. Íbaye Iliyasor ruú edde taagot loi Malikor age age zaibou. Baf ókkolór dil fuaindór hañsé fírai aníbou, ar naforman ókkolóre dórmik ókkolór buddít fírai aníbou. Héndilla gorí íbaye Malikollá eggúa zati toiyar goríbou. Zakariyaye fíristaré hoódde, E hotá sóiyi dé yían aññí keéngorí zani faijjúm? Kiyólla hoilé aññí ekzon burá manúic, ar añár bouwóttu yó bicí boc óiye. Fíristaye íbaré zuab dedde, Aññí Jibrail, zibá Allar muúntu tíai táki. Tuáñlloi hotá hoibólla edde ek kúc hóbor foóñsaibólla añáre de feçáiye. Ar soó, zetódin fóijjonto iín fura noó, hétodin tuñí buk táiba ar mati nofaríba. Kiyólla hoilé ottó ailé fura óibou dé añár hotá híin tuñí biccác nógoró. Héeñtte manúic ókkolé Zakariyálla entezar gorí táikkil. Ar Baitul Mukaddosóttu aité deri ór bóli tará taajub ói accíl. Zeéñtte íba baáre aiccé, íbaye tarálloi mati nófare. Hétuunot tará zani faijjé dé ki, íbaye Baitul Mukaddosót dorcón deikké. Íbaye tarálloi icára gorí hotá huwát accíl, ar buk táigilgói. Íbar imami ham fúrai zaigói baade, íba nizor górot uafes giílgói. Yárbaade íbar bou Elizabet hámil óil, ar híba 5 mac fóijjonto baáre nóza. Híbaye hoódde, Maincór bútottu añár córomoré dur goríbolla Malike añár uzu nozor diyé. Íbaye eén ottót añálla héndilla goijjé. 6 mac soledde ottót Allaye Jibrail fíristaré Galilor Nasaret namor ekkán cóorót eggúa abiyáta maiyafuar héçe di feçáiye, zibár zuragatá Dautor físsánor Yusuf name eggúa manúic loi óil. Hé abiyáta maiyafuar nam accíl Moriyam. Fíristaye híbar héçe aái hoódde, Tuáñróre cánti óuk, Malike tuáñre bicí rahámot goijjé, íba tuáñr fúañti asé. Moriyame yían fúni ebbe sú haráiya óigiyoi, ar ibá hondilla sálam hoói báfer. Fíristaye híbaré hoódde, Óu Moriyam, nodhoraiyó, kiyólla hoilé tuáñróre Allar rahámot óiye. Fúno, tuñí hámil óiba, edde tuáñttú eggúa fua óibou, tuñí íbar nam Isá rakíyo. Íba muhán óibo, edde Allatállar fua hoó zaibou. Ar Malik Allaye íbaré íbar baf Dautor cíñgacon dibou. Íbaye Yakufor guccír uore abadullabad hókumot goríbou. Íbar raijjo honódin nofuraibóu. Hétunot Moriyome fíristaré hoódde, Yían keéne óibou? Aññí de aijjó abiyáta. Fíristaye híbaré zuab dedde, Pak Ruú tuáñr uore aibóu, ar Allatállar kudurut tuáñr uore sába óibou. Hétolla tuáñttú óibou de hé pak fuaré Allar fua hoó zaibou. Soó, tuáñr egana Elizabet ó íbar burá boicót hámil óiye, zibáre báñs hoitóu, íbattú ehón 6 mac solér. Kiyólla hoilé Allaye gorí nofaré de héndilla honó kessú nái. Hétunot Moriyome hoódde, Aññí Malikor gulam, tuñí zeén hoiyó, éen añár uore óuk. Baade fírista híbar héntu giyói. Yárbaade Moriyom uçí toratori murá elahat Yuhúdar ekkán cóorót giyé, ar Zakariyar górot góli Elizabetoré sólam zanaiyé. Zeéñtte Elizabete Moriyomor sólam fúinne, hétunot híbar feçot fua fál di uiththé, ar Elizabet Pak Ruú loi furaiya óiye. Híbaye dhoóñr gorí guzori eggúa abas di hoódde, Maiyafuaindór bútore tuñí mubarek, ar tuáñr feçor fuayó mubarek. Añár uore eéñ rahámot kiyólla óiye, zeén néki añár Malikor maattú añár héçe aá foijjé? Kiyólla hoilé, fún, añár hane tuáñr sólam fúinne mottor añár feçot fuawá kúciye fál di uiththé. Tuñí hotó mubarek, kiyólla hoilé tuñí biccác goijjó de Malike tuáñre hoiyé de híin fura óibou. Moriyome hoódde, Añár dile Malikor tarif gorér, ar añár ruú añáre nazat doiya Alla loi kúci óiye. Kiyólla hoilé híbaye híbar niróc gulamor uzu díyan díye, yíanolla soó, ehónottú lóti nosól beggúne añáre mubarek hoibóu. Kiyólla hoilé zibá taakotwala, híbaye añálla dhoóñr dhoóñr ham goijjé, híbar nam pak. Zetará íbaré dhoora, tarár háandan zai háandanor uore íbar rahámot zari táke. Íbaye híbar duáñ loi dhoóñr ham goijjé, ar zetará nizoré nize dhoóñr báfe, taráre cíñça-ciñththa goijjé. Íbaye baaccá ókkolóre cíñgaconóttu lamai diyé, ar niróc ókkolóre uore goijjé. Zará búkka asé, taráre híbaye gom sis diyóre furai diyé, ar tuañgor ókkolóre háli áte duñrai diyé. Híbaye híbar gulam Isarailoré modot goijjé, zeéne híbar rahámot monot táke. Ziyán Ibrahím ar híbar fisánor uore abadul abad tákibou, zendila híbaye añárár bafdada ókkolóre hoóil. Moriyam 3 mac háñsa-háñsi Elizabetor fúañti táki nizor górot waafes giyílgói. Zeéñtte Elizabetottú fua óibar ottó óiye, híbattú eggúa fua óiye. Malike híbar uore dhoóñr rahámot goijjé dé yían híbar ate-hañsór manúic edde egana guccí ókkolé fúni híbar fúañti kúci goijjé. Baade tará añctho dinor dín fuawáre ázomi goittó aiccé. Tará fuawár nam bafor nam loi bazái Zakariyá rakíto saiyé. Montor íbar maaye hoódde, Noó, itar nam Yahíya raká zaibou. Tará híbaré hoódde, Tuáñr egana guccír bútore de kiyóttu nam yían nái. Hétunot tará baforé icára gorí fuawár nam ki rakíto mone hoódde yían sail. Íbaye ekkán lekíbar sis magaiyóre yíanot leikké dé, tar nam Yaháiya. Yían dekí tará beggún ammúk óigiyoi. Ar é honór bútore íbar muk kúli giyói, edde zir eri diya óigiyoi. Baade íba mati faijjé edde Allar taarif gorát accíl. Tarár ate-hañsór manúic beggún ammúk óigiyoi. Ar Yuhúdiyar murá elaha beggúnot hé hotá híin huáhui goijjíl. Zará hé hotágin fúinne, tará dile-dile báfi hoódde, E fuawá hondilla óibo? Kiyólla hoilé Malikor át sóiyi íbar uore accíl. Baade íbar baf Zakariyá Pak Ruú loi furaiya óiyoré agun hotá hoódde, Israilor Alla Malikor taarif óuk, kiyólla hoilé íbaye nizor manúic ókkolóre modot goittó aiccé, edde taráre basaiyé. Íbaye nizor gulam Daudor nosólottú añárálla tagotolla nazat doiya tuillé, zendila íbaye boóut agor pak nobi ókkolór muú loi hoóil. Yaáni íbaye añáráre añárár duccon ókkolóttu edde deéi nofaróiya beggúnottú basaibóu. Añárár bafdada ókkolóre rahámot goríbolla, edde íbar pak wadaré monot rakíbolla, yaáni ze sóon íbaye añárár baf Ibrahim loi goijjé. Añáráre añárár duccon ókkolór átottú basaiyóre dhor sára íbaré ebadot gorá báibou, zeéne añára zibonbór pak edde dórmik ói fari. Óu añár fua, toré Allataallar nobi hoói dhaha zaibou. Kiyólla hoilé tui Malikor rasta toiyar goríbolla íbar age age zabi. Tui íbar bonda ókkolór guná maf faiyóre nazat faibar buddí dibi. Kiyólla hoilé añárár Allar mehérbani edde rahámotor zoriya añárár uore uottú belor foór foribóu. Zetará añdárot edde moutor sábat asé, tarár uore foór foribólla edde añárár théngor fataré cántir rastat solaibólla. Baade fuawá dhoóñr óiye, edde ruút mozbut óiye. Ar Boni Israil ókkolór hañsé kúlasa gorí dahá nóde fóijjonto moidan zagat zibon haçáiye. Lukas rukú 2. Hé ottót Rom decór baácca Agástasor torfóttu hókum zari óiye dé, tar raijjor manúic beggúnor seráng gorá foribóu. Yián óilde foóilar seráng, ziyán Kuroniyas Siriyar hókumot goróiya accíl dé ottót gorá giyé. Fottí manúice nam lekáibolla zar zar cóorót tete zaat dóijje. Ar Yusufó Galilor cóor Nasarétottú neeli uore Yuhúdiya elahár baácca Daudor cóor Betéléhemot giyé. Kiyólla hoilé Yusuf Daudor gór-guiccittú edde nosólottú aiccé. Íbaye nam lekáibolla íbar zuijja bou Moriyamoré yó fúañti logiyé. Héeñtté híba hámil accíl. Tará héçe aiccé dé ottót híbattú fua hálas óibar din furafuri óiye. Tói Moriyame híbar foóila morotfua zormo diyé. Híbaye fuawáre hoor berái hándhailót neçai diyé. Kiyólla hoilé tará tákibolla honó forbáci gór nuaccíl. Hé elahat hodún béra sóroiya accíl, zetará kílat táki raitta tarár bérar zák soõই gorí accíl. Atíkka Malikor ek fírista tarár muúntu tíaiyé, ar Malikor kudurut tarár sairómikká soimke. Tará bicí dhorai giyói. Montor fíristaye taráre hoódde, "Nodhoraiyó, kiyólla hoilé, soó, aññí tuáñrár hañsé kúc hóbor ainní, ziyáne manúic beggúnoré bicí kúci goríbou. Aijja Dautor cóorót tuáñrár nazat doiya zormo óiye, zibá Moósi Malik. Tuáñra íbaré e nicán loi siní faribá. Eggúa dudór fuaré tuáñra hoor beráiya urar hándhailót neçaiya dekíba." Hétunot hé fíristar fúañti atíkka ezzák assani fóus dahádi Allar taarif gorí-gorí hoódde, "Biyóstot Allar taarif óuk, ar zobinot manúic zarár loi íba kúci ó, tarár bútore cánti óuk." Fírista ókkol tarár héntu assanot giyóirar hé béra sóroiya ókkolé ekzonoré ekzone hoódde, "Aiyó añára Betéléhemot zai, ar ziyán óiye bóli Malike añáráre zanai diyé, yían saáigoi." Baade tará toratori aáiyoré Moriyam edde Yusuforé deikkíl, ar fuawáre hándhailót neçaiya loot faiyé. Tará fuawáre dekí fíristaye íbar baabute taráre hoiyé dé hotá yían agagura zanai diyé. Ar zetará béra sóroiya ókkolór hotá fúinne, tará beggún ammúk óigiyoi. Montor Moriyame e hotá iín beggún dilot rakí báfi-báfi accíl. Tói béra sóroiya ókkolóre zendilla hoiyé, héndilla beggún fúni edde dekí Allar bicí taarif gorí-gorí fíri giyói. Añctho dinor dín fuawáre ázumi goráibar ottót íbar nam Isa raikké, ze nammán fíristaye íba feçot óibar age lóti diyé. Baade Musar córiyot mozin paksáf óibar din zeéñtte fúraiyé, Yusuf edde Moriyame Isáre Malikor hañsé házir goráibolla uore Jerusalemot loigiyé. Malikor córiyotot zendilla leikká asé, "Fottí foóila morotfua Malikolla pak thóoribóu." Ar kurbani dibolla Malikor córiyotot hoiyé dé moózin, "Ek zur hoóñl yáto duwá hoitoror basa." Hé ottót Jerusalemot Cámuwon name ekzon dórmik edde dindár manúic accíl, zibá Israilor cúkkor ottólla entezarot accíl. Ar Pak Ruú íbar uore accíl. Pak Ruú loi íbaré zahér gorá giyé dé ki hoilé, zetódin Malikor Moósiré nódeké, hétodin fóijjonto íbar moot noóibou. Ruúr hédayot loi íba Baitul Mukaddosót aiccé, zeéñtte bafmaye gura fua Isáre córiyotór niyom mozin ziín gorá foré híin goríbollá ainné, hétuunot Cámuwone Isáre fatáijja kúlot loi Allar taarif gorí hoódde, Óu Malik, ehón tuñí tuáñr gulamoré tuáñr hotár mozin cánti loi zaito doór, kiyólla hoilé añár suke tuáñr nazat dekí félaiyé, ziyán tuñí manúic beggúnor muúntu toiyar goijjó. Ekkán nur beyahúdi ókkolór hañsé tuáñr issá zahér goríbollá ar tuáñr bonda Israilor uore izzot anó. Isár baabute ziín huá giyé, híin beggún fúni íbar bafma ammúk óigiyoi. Baade Cámuwone taráre borhot di íbar maa Moriyamoré hoódde, Soó, e fuaré boóut Israil ókkolóre félaibólla edde tulíbollá basa giyé. Ibá endilla ekkán nicán óibou, ziyánoré bicí maincé uldha goríbou, zeéne bicí maincór dilor báfani zahér ó. Tuáñrár diló ekkán súri loi gañtá zaibou. Héçe Aceror guccíttu Anna name eggúa ambiya accíl, zibá Fanuwelor zérfua. Híbattú bicí boc óil. Híba biyá gorí hócomór fúañti 7 bosór táikkil. Baade híba 84 bosór fóijjonto rari accíl. Híba Baitul Mukaddosóttu honómikká nozaitó, bólke ruza rakí edde dua gorí din-rait ebadot gorát tákito. Hétuunot híba aiyóre Allar cúkuriya gorát dóijje. Ar zedún maincé Jerusalemoré basaibóu bóli entezarot accíl, tará beggúnoré fuawár hotá huát dóijje. Baade Yusuf edde Moriyamottú zeéñtte Malikor córiyot mozin beggún goijjá óiye, tará Galilot nizor cóor Nasáretot fíri giyói. Baade fuawá lagatat barát edde mozbut úat accíl. Íba buddíye furaiya óiye, ar Allar rahámot íbar uore accíl. Isár bafma fottí bosór azadir idólla Jerusalemot zaito. Isa zeéñtte 12 bosór óiye, héeñtte tarár niyom mozin idót giyé. Id fúrai baade tará uafes górot aiyédde ottót fua Isa Jerusalemot táigiyoi. Montor íbar bafmaye yían hoói nofaré. Isa manúicor fúañti mazé asé bóli tháari tará ek dinor foñtót giyégoi. Baade tará tarár egana guccí edde sin-foriso maincór bútore íbaré tuat dóijje. Zeéñtte tará íbaré tuai nófa, tará abár íbaré tuai-tuai Jerusalemot uafes giyé. Tin din baade tará íbaré Baitul Mukaddosót alem ókkolór mazé boóiyoré tarár hotá fúnedde edde taráre súal gorédde lot faiyé. Ar zetará íbar hotá fúinne, tará beggún íbar buzát edde zuafot taajub óiye. Íbaré dekí íbar bafma ammúk óigiyoi. Íbar maye hoódde, Ó fút, tuñí añárálloi héndila kiyá goijjó? Soó sai, tuáñr baf loi aññí loi sinta gorí-gorí tuáñre tuair. Isáye taráre hoódde, Tuáñra añáre kiyólla tuor? Añáttu añár Bafor górot táka foribóu dé, yían ki tuáñra nozanó? Montor íbaye hoiyé dé hotágan tará buzí nofaré. Baade íba tarár fúañti bacá loi nise Nasáretot uafes aiccé, ar tarár hotá mani táikkil. Montor íbar maye e hotá beggún íbar dilot rakí dil. Isa buddíye, gaye ar Allar edde manúicor muhábbote barí úçat accíl. Lukas rukú 3. Tibiriyus Káisaror baáñccagiri 15 bosór soledde ottót Pontiyas Filat accíl Yuhúdiyar hákim. Héeñtte Hérud Galilor, tar bái Fílip Ituriyar edde Tarakónitisor ar Leséniyas Abilenor hákim accíl. Hánan edde Káiyafas boro imam accíl. Hé ottót Allar kalam moidan elahat Zakariyar fua Yaháyar uore nazil óiye. Baade Yaháya Jordán hálor sairó dhákor elaha beggúnot zaiyóre guná maf faibólla toóuwar baptismar tobolik goijjíl. Nobi Esáyar kitafot zendilla leikká asé, Moidan zagat ekzone guzori hoór, Malikor rasta toiyar goró, íbar rasta uzu goró. Fottí gúna bóra zaibou, fottí mura ar faár fúan gorá zaibou. Behañsúra foñt uzu gorá zaibou. Edde theila-meila rasta fúan gorá zaibou. Ar hár maincé Allar nazat dekíbou. Hétunot zetará íbattú baptisma loitou aiccé, íbaye taráre hoódde, Ó háfur fuain ókkol, aiyédde gozzofottú háribollá bóli tuáñráre hone úñciyar gorí diyé? Hétolla tuáñra toówa goijjó dé yían sábut goríbollá gula dórai dahó. Ar tuáñra nizoré nize endila nohoiyó dé ki, Ibrahim añárar baf. Kiyólla hoilé aññí tuáñráre hoóir, Allaye e cíl gínottú Ibrahimélla fuain foida gorí faré. Ehón de gasór gurat kurél raká giyé. Ze gasót gom gula nodóre, íbaré haçi oinot félai diya zaibou. Maincé íbattú fusár gorédde, Tóile añáráttu ki gorá foribóu? Yaháyaye taráre zuab dedde, Zattú duwá kurta asé, te nái dé ítare uggúa douk. Ar zattú háibar hána asé, teyó héndila gorók. Hodún házna túloiyáyo baptisma loitou aiccé. Tará íbattú fusár gorédde, Uzur, añáráttu ki gorá foribóu? Íbaye taráre hoódde, Ainot asé dé yáttu aró barái noloiyó. Hodún fóus ókkolé íbattú fusár gorédde, Añáráttu ki gorá foribóu? Íbaye taráre hoódde, Kiyóttu bola zuri yáto misá elzam lagai nahókkor thiañ noloiyó. Tuáñrár muzuri loi razi táikko. Manúic ókkolé bicí acá loi mone-mone Yaháyar baabute báfat accíl dé, íba Moósi óine noó. Hétunot Yaháyaye taráre hoódde, Aññí tuáñráre faní loi baptisma di. Montor ekzon aiyér, zibá añáttu aró dhoóñr. Íbar ceéntharor fíta kúlibálla aññí laiyok noó. Íbaye Pak Ruú edde ooin loi tuáñráre baptisma dibou. Íbar kula íbar átot asé, zeéne íbaye nizor hóoñláre cúndor gorí sáf goré, edde íbar giúñre dola gorí gudamot raké. Montor suagúnoré nonifé dé ooin loi furai dibou. Yaháyaye aró boóut kísimor nosíyot loi maincóre kúcbor tobolik goijjíl. Montor hákim Hérude nizor báiyor bou Hérodiyasóre biyá goijjíl dé yían edde íte goijjíl dé gollot ham híin beggúnollá zettót Yaháyaye bótbodhaiyé, tói tar hóraf hámot aró ekkán mil diyé. Yían óilde te Yaháyaré ziyólot diyé. Zeéñtte manúic beggúne baptisma loiyé, tói Iísayó aái baptisma loiyé. Íba dua gorédde ottót assan kúli giyói, edde Pak Ruú jisími súrot loi eggúa hoitoror dhóilla íbar uore lami aiccé. Hétuunot assanottú eggúa abas aiccé dé, Tuñí añár adoijja fua, aññí tuáñráloi bicí kúci. Iísar boóc tokoriban 30 bosór óiyerar íbar ham cúru goijjíl. Maincé tháaijjíl dé íba Yusúfor fua. Yusúf accíl Hélir fua. Héli Matator fua. Matat Levír fua. Leví Melkir fua. Melki Janair fua. Janai Yusúfor fua. Yusúf Matatiyasór fua. Matatiyas Amosor fua. Amos Nahumor fua. Nahum Esalir fua. Esali Nagairor fua. Nagai Maator fua. Maat Matatiyasór fua. Matatiyas Semiir fua. Semii Josekor fua. Josek Jodar fua. Joda Joanar fua. Joana Risar fua. Risa Zorubabelor fua. Zorubabel Caltiyelor fua. Caltiyel Nerir fua. Neri Melkir fua. Melki Addir fua. Addi Kosamor fua. Kosam Ilmadomir fua. Ilmadom Eror fua. Er Yocuar fua. Yocua Eliyezeror fua. Eliyezer Jorimor fua. Jorim Matator fua. Matat Levir fua. Levi Camuonor fua. Camuon Yuhudar fua. Yuhuda Yusúfor fua. Yusuf Jonamor fua, Jonam Eliyakimor fua, Eliyakim Mileyar fua, Mileya Minnár fua, Minná Matátar fua, Matáta Natanor fua, Natan Daudor fua, Daud Jésir fua, Jési Obedor fua, Obed Boesor fua, Boes Salmonor fua, Salmon Naconor fua, Nacon Aminadabor fua, Aminadab Adminor fua, Admin Arnir fua, Arnir Esromor fua, Esrom Faresor fua, Fares Yehúdar fua, Yehúda Yakufor fua, Yakuf Isahakor fua, Isahak Ibrahimor fua, Ibrahim Térar fua, Téra Nahoror fua, Nahor Serukor fua, Seruk Raor fua, Rao Falekor fua, Falek Eberor fua, Eber Salar fua, Sala Kainamor fua, Kainam Arfázador fua, Arfázad Semor fua, Sem Nur fua, Nu Lamecor fua, Lamec Matosalar fua, Matosala Enokor fua, Enok Jaredor fua, Jared Mahalalelor fua, Mahalalel Kainanor fua, Kainan Enosor fua, Enos Setor fua, Set Adomor fua, Adom Allar fua. Lukas ruku 4. Isa pak Ruú loi furaiya óiyoré Jordanottú wafes aiccé, ar Ruúr hédayot loi moidan zagat accíl. Héçe 40 din foijjonto Iblíce íbaré entán gorát accíl. Hé din ókkolot íbaye kessú náhá. Fúrantit íbattú búk laiggé. Iblíce íbaré hoódde, Tuñí zodi Allar fua óile, tóile e cílloré ruthi óito hókum do. Isáye taré zuab dedde, Pak Kitafot leikká asé, manúic siríf ruthi loi nobasé. Tarfore Iblíce íbaré ekkán uñsol zagat loigiyé, ar íbaré ekbarot duniyair raijjo beggún daháiye. Iblíce íbaré hoódde, Aññí tuáñre yiánor fura adíkar edde cúndoijja gíriré diyúm, kiyólla hoilé yián añáre diya giyé, ar añáttu zaré dito mone hoó, taré di. Hétolla zodi tuñí añáre sóida goró, tóile iín beggún tuáñr óibo. Isáye zuab dedde, Pak Kitafot leikká asé, tuñí tuáñr Malik Allaré sóida goró, siríf íbar ebadot goró. Baade Iblíce íbaré Jerusalemot loigiyé, ar Baitul Mukaddosór tullit tíagarái íbaré hoódde, Zodi tuñí Allar fua óile, entú nise zaf maro. Kiyólla hoilé Pak Kitafot leikká asé, Allaye íbar fírista ókkolóre tuáñre héfazot goríbolla hókum dibou. Tará tuáñre átot gorí tulí loibóu, zeéne tuáñr thénge cílot duk nofá. Isáye taré hoódde, Pak Kitafot leikká asé, tuñí tuáñr Malik Allaré entán nógoijjó. Zeéñtte Iblícottu entán beggún goijjá óiye, hotúnanik Isár héntu giyégói. Baade Isa Ruúr taakot loi furaiya ói Galilot waafes giyé, ar héçiyar elaha guñçát íbar hóbor fóli giyói. Íbaye tarár míthing gór ókkolót taalim diya cúru goijjíl, ar beggúne íbar taarif goijjé. Baade íba Nasáretot aiccé, zeçé íba dhoóñr óil. Íbar niyom mozin ebadotor dín míthing górot giyé, ar héçe Pak Kitaf foríbollá tíaiyé. Íbaré nobi Esáyar kitaf diya giyé. Íbaye kitaf kúli e hotágin lot faiyé, zeçé leikká asé, Malikor Ruú añár uore asé, kiyólla hoilé íbaye añáre gorif ókkolóre kúc hóbor boyan goríbollá basí loiyé. Íbaye añáre difeçáiye dé, bondi ókkolé súribar, añdá ókkolé dekíbar hotá elan goittó. Zetará zulúm far, taráre azad goríbollá, edde Malikor meérbanor bosóror elan goríbollá íbaye añáre difeçáiye. Baade íbaye kitaf bañdí hádemoré diyóre boiccé, Ar míthing gorór manúic beggúne íbar uzu díyan di saái táikkil. Íbaye zettót taráre hoiyé, Aijja pak kitabor e hotá tuáñra fúnar fúañti-fúañti fura óiye. Manúic beggúne íbar nam goijjé, ar ze rahámoti hotá íbar mukóttu neillé, híinot tará taajub óiyoré hoódde, Ibá Isúfor fua noó néki? Isáye taráre hoódde, Tuáñra hámaha añáre e meésállán hoibá, Dhákthor, age nizoré nize gom goró. Tuñí ze hammín Kafarnahúmot goijjó dé añára fúinni, híin eçé tuáñr nizor faráto gorí dahó. Íbaye aró hoódde, Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, honó nobiré nizor farat nogosé. Yián sóiyi dé ki, nobi Iliyasor zobanat zeéñtte 3.5 bosór zór nóode, ar guñça mullukot eggúa dhoóñr rath óil, héeñtte Israilor bútore bicí rari maiyafuain ókkol accíl. Toóuddua ítara honókiyór héçe Iliyasoré difeçá nóoza. Montor Sídon elahar Zárefat cóorór eggúa rari maiyafuar héçe difeçáil. Nobi Iliyasár zobanat Israilor bútore bicí kurus biyaraimma ókkol accíl. Tarár bútottu honókiyóre gom gorá nóoza. Montor baná Siriya decór Namanoré gom gorá giyé. Hé hotá fúni míthing gorót accíl dé manúic beggún guccá loi bóri giyói. Ítara uçí íbaré cóorór baár kúle neelaiyé, ar haindáttu félai díbolla murár tullit loigiyé, ze murát tarár cóor banaiyé. Montor íba tarár mazóttu neeli héntu giílgói. Baade íba Galilor cóor nise Kafarnahúmot giyé, ar ebadotor dín manúicoré taalim diyat accíl. Íbar taalim fúni manúic ókkol ammúk óigiyoi, kiyólla hoilé íbaye adíkar loi hotá hoiyé. Míthing gorót eggúa búte faiya manúic accíl. Te guzori eggúa dhoóñr abas di hoódde, Óu Nazarétor Isa, tuáñlloi añárálloi ki baza asé? Tuñí ki añáráre dóngco goittó aiccó dé né? Aññí zani tuñí honnúa. Tuñí óilade Allar hé pak zon. Isáye bútore hókum dedde, Nizam ó, ar ítar bútottu neeli zagói. Héttuunot búttuaye taré beggúnor mazé añsár diíl, ar honó hóti nogorí tar bútottu neeli giyói. Manúic beggún taajub óiyoré tarár bútore huáhui gorédde, Yián ki hotá? Kiyólla hoilé íbaye adíkar de taakot loi zin ókkolóre hókum de, ar tará niyoli zagói. Tói hé elahár fottí zagat Isár baabute fóli giyói. Baade íba míthing goróttu neeli Címonor gorót giyé. Héçe Címonor hóorittu bicí gaa zor uiththé. Híbaré gom goríbolla tará Isáre aros goijjíl. Tói Isa híbar dháke zaiyóre gaa zor zaibóilla hókum diyerár híbattú gaa zor giyói. Ar híba éhon uçí taráre hédmot górát dóijje. Beil gólíbar ottót manúic ókkolé zetaráttu dhoilla-boroilla biyaram asé, tará beggúnoré íbar héçe ainné. Ar íbaye tará fottí ekzonor uore át diyoré taráre gom goijjé. Boóut maincóttu bút ókkoló endilla guzori neillé, Tuñí Allar fua. Montor tará íba Moósi dé yían hoói fare dé hétolla íbaye taráre dóñk diyoré matitó nóode. Tar foddín Isa neeli ekkán bocóti sára elahat giyé. Manúic ókkolé íbaré tuat accíl. Tará zeéñtte íbaré loot faiyé, tarár héntu zaito noditó sail. Montor íbaye taráre hoódde, Añáttu aró oinno cóor ókkolóto Allar raijjor kúc hóbor tobolik gorá foribóu, kiyólla hoilé añáre yíanollá difeçáiye dé. Yárbaade íba Yuhúdiyar míthing gór ókkolót tobolik gorát accíl. Lukas rukú 5. Ek din Isa Ganisárator dhíir kulot tíai accíl dé ottót manúic ókkolé Allar kalam fúnibollá théla-théli goijjíl. Hétuunot dhíir sorot íbaye duiyán noo deikké. Zailla ókkolé híinottú lami tarár zal dúat accíl. Isa ekkán noot uiththíl. Hé noogán accíl Címonor. Íbaye taré noogán ekká gorí kulottú duré loizaitó hoiyé. Baade Isa noot boóiyoré manúic ókkolóre taalim diya cúru goijjé. Íbattú taalim diya fúrai baade Címonoré hoódde, Mur fanít loizai ek kúf mas saibólla zal félo. Címone hoódde, Malik, añára raitbór meénnot gorí kessú nofai. Montor tuñí zettót hoór, tóile aññí zal félaiyúm. Tará zal félaiyérar bicí mas foijjé dé hétolla tarár zal fáçi zargói. Hétuunot oinno noot asé dé tarár sáñti ókkolóre icára gorí mataiyé, zeéne ítara aái taráre modot gorí fare. Tói ítara aáiyoré duní noot edún mas bóijje, zeén néki tarár noo dhufón-dhufóm óiye. Címon Fítore yían dekí Ísar théngot uñíte fori hoódde, Malik, añár héntu zoogói, aññí ekzon gunagar. Kiyólla hoilé tará edún mas faiyé dé dekí Címon Fítor edde íbar fúañti zetó zon accíl, ítara ammúk óigiyoi. Ar Címonor fuañti mas saitóu de Zebedayor fuain Yakub edde Yuhúnnár hálotou héndilla óil. Isáye Címonoré hoódde, Nodhorac, ehónottú lóti tui manúic dóribi. Baade tará noo kulot ainné, ar hár kessú eri Isár fisé-fisé giyé. Ekbar Isa ekkán cóorót accíl. Héçe kurus loi furaiya ekzon manúic accíl. Isáre dekí íte uñíte foijjé, ar íbaré aros gorí hoódde, Ó Malik, tuñí sailé añáre pak-sáf gorí faribá. Isa át tháni taré dóriyoré hoódde, Aññí saái tui pak-sáf ó. Éhonór bútore hé kurus biyaram tattú giyói. Baade yían honókiyóre nohoibólla Isáye taré maná goijjé. Montor yián hoiyé dé, Zai nizoré nize imamoré dahagói. Ar tui gom óiyos dé yían manúic ókkolór hañsé gobá fán kurbani dis, zendila Musáye hókum diyé. Toóu guñça cóorót Isár baabute aró bicí fóli giyói. Ar íbar hotá fúnibollá edde biyaram ókkolóttu gom óibollá bicí manúic ókkol aiccé. Montor Isa nizorgá nize ek azá moidan zagat zaiyóre dua goittóu. Ek din zeéñtte Isa manúic ókkolóre taalim der, héeñtte hodún Féruci edde córiyotór alem ókkol héçe boiçá accíl. Ítara Galilor fottí fara, Yuhúdiya edde Jerusálemottú aiccé. Ar biyaraimma ókkolóre gom goríbollá Malikor taakot Isár fúañti accíl. Hodún maincé ekzon añtur manúicoré háiththát gorí ainné. Tará taré góror bútore gólai Isár muúntu eritóu saáil. Montor manúicor zamollá búli taré bútore loizaibólla rasta nóofaa. Hétolla tará salor uore uçí kessú sáni lari félai taré háiththá loi uddúa manúic ókkolór mazé Isár muúntu lamai diyé. Tarár iman dekí Isáye hoódde, Dustó, tor guná maf óiye. Yían fúni alem edde Féruci ókkolé dile-dile báfedde, E manúiccúa honnúa, zibáye Allar kufíri gorér? Alla baáde ar hone guná maf gorí fare? Isáye tarár dilor báfaníre zani taráre hoódde, Tuáñra dile-dile iín kiyá báfor? Hoitéi honnán asan? Ki tor guná maf óiye, ar náki uçíyoré añt? Montor zeéne tuáñra zano de ki, Manúicor Fuattú e duniyait guná maf goríbar adikar asé. Baade íbaye añtur manúiccúare hoódde, Aññí toré hoóir, uth, tor bisána tulí loiyóre górot zagói. Te éhonór bútore tarár muúntu uiththé, ar te neçi accíl dé bisána tulí Allar taarif gorí-gorí górot giyói. Yían dekí tará beggún ammúk óigiyoi, edde Allar taarif gorát dóijje. Tará bicí dhoorai hoódde, Aijja añára taazib ham deikkí. Iín baade Isa baáre giyé, ar Lebi name ekzon házana tuloiyáre házana tule dé zagat boói táikke dé deikké. Isáye taré hoódde, Añár fisé-fisé ai. Hétuunot te beggún eri uiththíl, ar íbar fisé-fisé giyé. Baade Lebiye nizor górot Isálla eggúa dhoóñr hána goijjíl. Tarár fúañti bicí házana tuloiya edde oinno manúic ókkolóu háitou boiccé. Montor Féruci edde alem ókkolé yían dekí íbar sáhabi ókkolóre yián hoói monmonadde, Tuáñra házaná loiyó edde gunágar ókkolór fúañti kiyólla háfiya gorór? Isáye taráre zuab dedde, Zará aram asé, taráttu dhakthoror zorur nái, montor biyaraimma ókkolóttu zorur asé. Aññí forhézgar ókkolóre noó, bólke gunágar ókkolóre dhahaitó aiccí dé, zeéne tará touwá goré. Tará Isáre hoódde, Yaháyar sáhabi ókkolé thaime-thaime ruza dóre, edde dua goré, héndilla Férici sáhabi ókkolé yó goré, montor tuáñr sáhabi ókkolé háfiya goré. Isáye taráre hoódde, Dulá fúañti tákite ki dulár fúañijja ókkolóre tuáñra ruza dórai faribá? Bilkúl nofaribá. Montor eén din aibóu, zeéñtte duláre taráttu loi féla zaibou, héeñtte tará ruza rakíbou. Íbaye taráre e meésállano hoiyé, Honókiye noiya kurutattú ekká gorí fáçi loiyóre furan eggúat tali node. Zodi dile noiyawá yó fáçi zaibói, ar noiyattú loiyé dé yíano furannúa loi nobonibóu. Héndilla honíkkaye noiya anguror roc furan samarar tárat noraké. Zodi rakíle noiyagíne táragin fáçi goli zaibói, ar táraginó borbad zaibói. Hétolla noiya anguror roc noiya samarar tárat raká foré. Honíkkaye furan anguror roc háiyoré noiya anguror roc háibolla arzu nogoré. Kiyólla hoilé te hoóde furannún beétor. Lukas rukú 6. Ek ebadotor din Isa giunr kéti bái zar. Zaite-zaite íbar sáhabi ókkolé giunr túr síri átot loiyóre dholi-dholi háat dóijje. Hodún Féruci ókkolé hoódde, Ebadotor din ziyán goríbar maná, tuáñra yían kiyólla gorór? Isáye taráre zuab dedde, Zeéñtte Daud edde íbar sáñti ókkolóttu búk laiggíl, héeñtte íbaye ki goijjíl, tuáñra ki yían nóforóne? Íbaye dé Allar górot góli Allaré diya ruthi loi háil, edde íbar sáñti ókkolóre yó diíl, ziín siríf imam ókkol baade ar honókiyé háibar maná. Isáye taráre aró hoódde, Manúicor Fua óilde ebadotor dinor malik. Ar eggúa ebadotor din Isa míthing gorót góli taalim dedde ottót héçe ekzon manúic accíl, zar den áttán mazur. Alem edde Féruci ókkolé Isáye ebadotor din gom goré né nogoré yían díyan di saái táikkil, zeéne tará íbaré hosúr díbolla rasta fa. Montor Isáye tarár báfaníre zani hé átmazur manúiccúare hoódde, Uçí íkka ai. Tói te uçí muúmikká giyé. Baade Isáye taráre hoódde, Aññí tuáñráttu ekkán hotá fusár gorí. Córiyote ebadotor din gom goittó ezazot de né náki hóraf goittó de? Foran basaitó de né náki dónco goittó de? Íbaye beggúnor híkka saáiyoré manúiccúare hoódde, Tor áttán than. Tói te héen goijjé. Baade tar áttán agor dhóilla gom óigiyoi. Montor tará bicí guccá ói Isáre ki gorá foribóu de yían ekzon loi ekzon biyasana goijjíl. Hé din ókkolot ek din Isa dua goríbolla eggúa murát uiththé. Héçe íba raitbór Allar hañsé dua goijjé. Zeéñtte din óiye, íbaye íbar sáhabi ókkolóre matai tarár bútottu 12 zonoré basi loiyé, edde taráre aásáb hoói dhaikké. Tará óilde Címon, zibár nam íbaye Fitor raikké, íbar bái Enderiyas, ar Yakuf, Yuhúnna, Filip, edde Bartolomiyo, Moti, Tómas, Alfayasor fua Yakuf, Címon, zibáre Zelot hoó, Yakufor fua Yuhúda, edde Yuhúda Eskariyat, zibá dóri dóiya óil. Isa tarár fúañti muráttu lami ekkán fúainna zagat tíaiyé. Héçe íbar sáhabi ókkolór dhoóñr dhaái accíl. Ar fura Yuhúdiya, Jerúsalem, Táyar edde Sídonor doijjar hañsóttu bicí manúic ókkol íbar hotá fúnibollá edde tarár biyaraimottú gom óibolla íbar héçe aiccé. Ar zaráre jine duk der, ítararé gom gorá giyé. Manúic beggúne íbaré súibolla saiyé, kiyólla hoilé íbattú taakot neeli beggúnoré gom gorát accíl. Tói baade Isáye íbar sáhabi ókkolór uzu saáiyoré hoódde, Mubarek tuáñra, zetará gorif asó, kiyólla hoilé Allar raijjo tuáñrar. Mubarek tuáñra, zetará ehón búka asó, kiyólla hoilé tuáñraré bóri diya zaibou. Mubarek tuáñra, zetará ehón hañdór, kiyólla hoilé tuáñra áñciba. Mubarek tuáñra, zeéñtte maincé tuáñraré Manúicor Fuar zoriya diyéi nofaré, maárum goré, íñca goré edde bonnai goré. Hédin kúci goijjó, edde kúciye fal maijjó, kiyólla hoilé biyóstot tuáñrar boccíc bicí dhoóñr asé. Tarár bafdada ókkolé yó nobi ókkolóre héndila goittó. Montor assús tuáñrár uore, zetará tuañgor asó, kiyólla hoilé tuáñra tuáñrár cúk beggún eçé fai félaiyó. Assús tuáñrár uore, zetará yala fet bórái farór, kiyólla hoilé tuáñra búkki óiba. Assús tuáñrár uore, zetará yala áñcor, kiyólla hoilé tuáñra bilak goríba edde hañdiba. Assús tuáñrár uore, zeéñtte manúic beggúne tuáñrár cúnam goré, kiyólla hoilé tarár bafdada ókkolé yó misá nobi ókkolóre héndila goittó. Montor tuáñra zetará fúnor, aññí ítararé hoóir, tuáñrár duccon ókkolóre muhábbot goró, ar zetará tuáñraré deéi nofaré, ítarar bálai goró. Zará tuáñraré gozzob de, taráre borhot do, ar zetará tuáñraré beizzoti goré, ítarallá dua goró. Ze tuáñre ek gal saba sái suar mare, taré odháko fírai do. Ze tuáñr saddor loiza, taré tuáñr kurutaiyó loizaitó mana nogoijjó. Ze tuáñttú mage, taré do, ar ze tuáñr jiníc loiza, tattú fírai nomagiyó. Tuáñra oinno zonoré zendila tuáñraré goríbolla soó, héndila tuáñra yó taráre goró. Zodi tuáñra cúdu tuáñraré muhábbot goré dé ítararé muhábbot goró, tóile súab kiyólla faiba? Kiyólla hoilé gunágar ókkolé yó de taráre muhábbot goré dé ítararé muhábbot goré. Ar zodi tuáñra cúdu tuáñraré bálai goré dé ítararé bálai goró, tóile súab kiyólla faiba? Kiyólla hoilé gunágar ókkolé yó de héndila goré. Zodi tuáñra fírai faiba dé acá goró dé hé manúic híinoré udár do, tóile súab kiyólla faiba? Kiyólla hoilé gunágar ókkolé yó de gunágar ókkolóre udár de, zeéne beggún fírai fa. Montor tuáñra tuáñrár duccon ókkolóre muhábbot goró, tarár bálai goró, ar kessú fírai far acá nogoríyoré udár do, tóile tuáñrár boccíc bicí dhoóñr óibou, ar tuáñra Allataalar fuain óiba. Kiyólla hoilé íbaye nacúkur edde hóraf manúic ókkolóre yó rahám goré. Tuáñrár Baf zendila rahám diloola, héndila tuáñra yó rahám diloola ó. Arek zonor bisar nogoijjó, tuáñrár bisaró gorá nozaibou. Arek zonor hosúr nodóriyó, tuáñrár hosúró dóra nozaibou. Maf goró, tuáñráre yó maf gorá zaibou. Do, tuáñráre yó diya zaibou. Gom maf sibi-sibi ar zári-zári tuáñrár kussát baái fore fán gorí bóri dibou. Kiyólla hoilé ze mafe tuáñra do, tuáñráre yó hé mafe diya zaibou. Yárbaade Isáye e meésallan taráre hoiyé, Añdháye ki añdháre foñt dahái fare né? Tará dunízon ki gañrát noforibó né? Cárit tar ustatottú aró dhoóñr noó. Montor ze furafuri cíkke, te tar ustator dhóilla óibou. Tuñí kiyólla tuáñr báiyor sukót asé dé hállán dekór, montor tuáñr nizor sukót asé dé hoddagan ót nogorór? Tuñí zettót tuáñr sukót asé dé hoddagan nodekór, tói tuñí keéngorí tuáñr báiyoré hoór, "Bái, aññí tuáñr sukóttu hállán nelai félai"? Ó munafék, age tuáñr nizor sukór hoddagan nelai félo, baade tuáñr báiyor sukót asé dé hállán nelaibólla sáf gorí dekíba. Kiyólla hoilé gom gasót hóraf gúla nodóre, ar hóraf gasót gom gúla nodóre. Fottí gas híbar gula loi siná za. Maincé keñça gasóttu dhuñr gula notulé, yáto keñçar zálittu angur notulé. Gom manúice ítar dilor gom zomaiyattú gom neela. Hóraf manúice ítar dilor hóraf zomaiyattú hóraf neela. Kiyólla hoilé zar dil ziíne furaiya, híin muké hoó. Tuáñra añáre kiyólla Malik, Malik hoói dhahó, montor aññí ziín hoói, híin dé tuáñra nogoró? Ze añár hañsé aiyé, ar añár hotá fúni híinoré mane, íte ekzon hondila manúic, aññí tuáñráre dahái. Íte eén ekzon manúicor dhoilla, ze gór bana biccót mur gorí meçi kurí cílot guijja dháille. Zeéñtte tuwán aái hé górganót dósa diyé, toóu yíanoré lari nófaré, kiyólla hoilé yían mosbut gorí bana giyé. Montor ze fúni nomane, íte eén ekzon manúicor dhoilla, ze meçit buniyadi sára ekkán gór banaiyé. Zeéñtte tuwán aái hé górganót dósa diyé, yían éhon fori ebbere borbad giyói. Lukas ruku 7. Zeéñtte Isáttu manúic ókkolóre íbar hotá beggún hoiyá óiye, íba Kafarnahúm cóorót giyé. Héçe ekzon cót fous mazittú eggúa gulam accíl, zibá íbar adoijja. Hé gulammúa biyaram loi morom-morom óil. Te zettót Isár baabute fúinne, tói kessú Yuhúdir murubbi ókkol íbar gulamoré aái gom goríbolla aros goittóu íbar héçe difeçáiye. Baade tará zeéñtte Isár héçe aiccé, tará íbaré bicí aros gorí hoódde, Becók hé manúiccúa e modottánor layek, kiyólla hoilé íbaye añárár koumoré muhábbot goré, edde añárár míthing gór banaiyé. Baade Isa tarár fúañti giyé. Montor Isa zeéñtte góror hañsáhañsí foóñiccé, cót fous maziye kessú dustó ókkol difeçái íbaré hoódde, Malik, ar duk nogoijjó, kiyólla hoilé tuñí añár góror salor nise aibólla aññí layek noó. Hétolla añáre aññí báiffi dé ki aññí tuáñr héçe aibólla layek noó. Tuñí siríf muké hoó, tóoile añár gulam gom óibou. Kiyólla hoilé aññí yó arek zonor hókumotor tole así, ar fous ókkol añár hókumotor tole asé. Aññí ekzonoré za hoilé te za, arek zonoré ai hoilé te aiyé. Edde añár gulamoré yián gor hoilé te yían goré. Tarfore Isáye híin fúni taajub óiyoré ze manúic ókkol íbar fisé-fisé zar, ítararé hoódde, Aññí tuáñráre hoóir, aññí ettór iman Israili ókkolór bútore uddúa nófai. Baade difeçáiye dé ítara waafes górot aái gulammúa gom óiye dé loot faiyé. Hotún baade Isa Nain namor ekkán cóorót giyé. Íbar sáabi edde bicí manúic ókkol íbar fúañti-fúañti zaat accíl. Íba zeéñtte cóorór geidhor dháke foóñiccé, hétuunot dekédde manúice ekzon murudaré baáre loizar. Te tar maar lehár ek fua accíl, ar tar maa accíl rari. Cóoróttu bicí manúic ókkol híbar fúañti accíl. Híbaré dekí malikottú feth furi hoódde, Nohañdiyó. Baade Isa dháke aái taabuttúa dóijje. Hétuunot zetará muruda loizar, tará tíai giyói. Isáye hoódde, Ó nojuwan, aññí toré hoóir, uth. Hétuunot muruda uçí boiccé, edde hotá hoó. Isáye taré tar maaré waafes diyé. Yían dekí manúic beggún dhoorai giyói, edde Allar taarif gorí hoódde, Añárár bútore eggúa dhoóñr nobi uiththé. Allaye íbar bonda ókkolóre modot goittóu aiccé. Isáye goijjíl dé hamor baabute guñça Yuhúdiyat edde decór kuna-kuna fóli gíilgói. Nobi Yaháiyar sáabi ókkolé íbaré híinor baabute beggún hoiyé. Baade Yaháiyaye íbar duwá sáabiré matai Malikor héçe difeçái hoódde, Tuñí ubá né, zibá aibár hotá aiccíl, ar náki añára arek zonollá sai táikkum? Ítara Isár héçe aái hoódde, Báptisma doóiya Yaháiyaye añáráre tuáñr héçe fusár goittóu difeçáiye dé, tuñí ibá né, zibá aibár hotá accíl, ar náki añára arek zonollá sai táikkúm? Hé ottót Isáye bicí biyaraimma, ocúikka, edde jine faiya maincóre gom goijjé. Boóut añdáriyó deká faiyé. Íbaye taráre zuab dedde, Tuáñra ziín deikkó edde fúinno, híin zai Yaháiyare hoógoi. Zeéndilla néki añdháye dekí farér, leñe áñçi farér, kurus biyaram sáf óiye, náfañe fúni farér, muruda zinda óiye, ar gorif ókkolór héçe Allar kúc hóbor elan gorá ór. Mubarek ubá, ze añár babute andacá nogoré. Zeéñtte Yaháiyar hóborgúa ókkol giyói, Isáye manúic ókkolóre Yaháiyar babute huá cúru goijjé. Tuáñra moidan zagat ki saitó giyó dé? Boiyare lore dé hóir né? Ar nóile tuáñra ki saitó giyó dé? Cúndoijja hoor findá manúic né? Soó, zetará dami dami hoor findí ronzoinga gorí sole, tará razar mohólot táke. Montor tóoile tuáñra ki saitó gíla dé? Eggúa nobi né? Ói, aññí tuáñráre hoóir, íba nobittú aró dhoóñr. Yaháiya óilde ubá, zibár babute Pak Kitafot leikká asé dé ki, soó, aññí tuáñr age añár hóborgúare difeçáir, zibáye tuáñr age tuáñr foñt toiyar goríbou. Aññí tuáñráre hoóir, maiyafuaindóttu zormo óiye dé híinor bútore báptismá doiya Yaháiyattú aró dhoóñr nái. Montor toóddua Allar raijjot ze cóñço asé, te íbattú aró dhoóñr. Zeéñtte manúic beggúne edde házana tuloiya ókkolé yían fúinne, tará Yaháiyattú báptisma lói Alla insáfi de yían mani loiyé. Montor Féruci edde córiyotor alem ókkolé Allar mossúsore inkar gorí Yaháiyattú báptisma nóolo. Isáye aró hoódde, Tóoile aññí e zobanar maincóre ki lói fúañ goittám? Tará kiyór dhoilla? Ítara fuaindór dhoilla, zetará bazarot boói boói ekzone arek zonoré dhahai hoó dé ki, añára tuáñrálla murali bazaiyí, montor tuáñra nónasó. Añára tuáñrálla bilakor seér gaiyí, montor tuáñra nóhañdó. Kiyólla hoilé báptismá doiya Yaháiya aái honó ruthi edde anguror roc náha, ar tuáñra hoó dé ki, íbaré búte faiyé. Manúicor Fua aái háafiya gorér ar tuáñra hoódde ki, soó, ekzon fitac edde nicákur, házana tuloiya edde gunágar ókkolór dustó. Montor giyan sóiyi dé yían giyan mozin sole dé ítara beggúne sábut goijjé. Féruci ókkolór bútottu ekzone Isáre tar fúañti biyalor hána háito dawot diyé. Tói Isa hé Férucir gorót zai hána háito boiccíl. Hé cóorót eggúa hóraf maiyafua accíl. Íba zeéñtte Isa Férucir gorót hána háito boiccé dé yían hoói faijjé, íbaye eggúa dóla fattór botolot gorí añtor ainné. Híba Isár fisóttu théngor dháke tíaiyé, ar hañdi-hañdi íbar théngoré nizor sukór faní lói bízat accíl. Baade híbar sul loi fuñsí diyé, edde híbar théngot appá diyóre añtor dháli diyé. Isáre dawot diyé dé Férucíwaye zeéñtte yían deikké, íte dile-dile hoódde, Zodi e manúiccúa nobi óito, tóoile hone edde hondhílla maiyafuaye íbaré dóredde yían hoói faittó. Kiyólla hoilé maiyafuawá gunágar. Hétuunot Isáye taré hoódde, Címon, añáttu toré kessú hoibár asé. Címone hoódde, Hoó na, ustat. Isáye hoódde, Eggúa hozzo doiyattú duwá hozzodár asé. Ekzone loiyé 500 dinar, arek zone loiyé 50 dinar. Tará zettót híin fúñzi nofarér, íbaye tará dunízonoré maf gorí diyé. Yá añáre hoó sai, tarár bútottu íbaré hone bicí dei faribóu fán lager? Címone zuab dedde, Añár kiyal mozin zibáre bicí maf gorá giyé. Isáye íbaré hoódde, Tui sóiyi hoiyós. Baade Isáye maiyafuawár híkka sai Címonoré hoódde, Tui maiyafua ibáre dekór né? Aññí tor górot aiccí, tui añáre théng duibólla faní nódos. Montor ibáye nizor sugór faní loi añár théngor fata bízai sul loi fuñsí diyé. Tui añáre appá nódos, Montor aññí e górot aiccí lóti aijjó fóijjonto ibáye añár théngor fatat appá diya bon nógoré. Tui añár matát tel nódos, montor ibáye añár théngot añtor dháli diyé. Hétolla aññí toré hoóir, híbattú bicí guná táileyó, híbaye bicí muhábbot gorár zoriya híbar bicí guná híin maf gorá giyé. Montor zibáre hom maf gorá giyé, íbaye hom muhábbot goré. Yárbaade Isáye híbaré hoódde, Tor guná maf óiye. Hétunot zetará Isár fúañti háito boiccíl, tarár gá tará huáhui gorédde, Ibá hon, zibáye guná yó maf goré? Montor Isáye maiyafuawáre hoódde, Tor imane toré basaiyé, cántir sáñte zagói. Lukas rukú 8. Yárbaade Isa cóore cóore edde fara fara zai Allar raijjor kúcbor elan gorér. Hé 12 zon sáhabi íbar fúañti accíl. Aró hodún maiyafuainó accíl, zetaráttu jin sáijjil, edde biyaram ókkol gom goijjíl. Ítara óilde Moriyam, zibáre Magdalin hoói dhakito, zibár bútottu háñttua bút neillíl. Ar Joana, Hérodor gorór zimmadar Kuzaror bou, Sosana, edde aró bicí maiyafuain ókkol. Tará nizor cómbottí loi ítarar hádemi goittóu. Ek din zeéñtte bicí manúic ókkol fottí cóoróttu Isár héçe aái dola óiye, hétunot íbaye ekkán meésal di taráre hoódde, Ekzon bis cíñçoya bis cíñtto giyé. Íbaye bis cíñçedde ottót kessú bis rastar hañsat foijjé. Híinor uore úran foijjíl, ar faik ókkole híin hái félaiyé. Hodún bis cíl zobinot foijjé. Híine tocá nófade hétolla barí uçár fúañti fúañti fúai giyói. Hodún bis keñça bonot foijjé. Híinor fúañti keñça barí uçí híinoré sibi raikkíl. Ar hodún bis gom zobinot foijjé. Híin barí uçí 100 gún gula dóijje. Iín hoói baade Isáye guzori hoódde, Zattú fúinto han asé, te fúnok. Íbar sáhabi ókkole íbattú fusár gorédde, E meésallánor maáni ki? Isáye zuab diíl, Allar raijjor gufoniré zanibólla tuáñráre diya giyé. Montor oinno kiyóre aññí meésal di hotá hoói, zeéne tará saáiyoré nodeké, edde fúniyoré nobuzé. Meésallánor maáni yián, bis óilde Allar kalam. Rastar hañsat foijjé dé híin óilde uitará, zetará fúne, montor Ibilíc aái tarár dilottú kalam loizagói, zeéne tará biccác nogoré ar nazat nofá. Cíl zobinot foijjé dé híin óilde uitará, zetará kalam fúni kúciye kobul goré, montor híinottú mozbut cíñor nái dé hétolla kessú ottólla biccác goré, ar entánot fore de ottót tará fissá zagói. Ze bis keñça zobinot foijjé, híin óilde uitará, zetará kalam fúne, montor zibon haçaite haçaite sintaye, dón-combóttiye, edde zibonor cúkke sibi dóri raké. Hétolla tarár zibonot honó fona gula dahá nozá. Montor ze bis gom zobinot foijjé, híin óilde uitará, zetará cúndor gorí edde gom dile kalam fúni dóro gorí dóri raké, ar sobór gorí gula dóra. Honókiye serak dórai gaála loi záfai noraké, falongor tole yó noraké, montor boçóinir uore raké, zeéne bútore aiyé dé hítara foór deké. Kiyólla hoilé zahér noóibou dé héndila surha kessú nái, ar zana nozaibóu dé héndila luwaiya kessú nái. Hétolla tuáñra fúnoddé yíanot úñciyar takó. Kiyólla hoilé zattú asé, taré aró diya zaibou. Ar zattú nái, tattú ziín asé bóli tháare, híin uddúa loi féla zaibou. Ek din Isár maa edde báiyain ókkol íbar héçe aiccé. Montor maincór zamollá bóli íbar dháke ái nófaré. Hétuunot ekzon manúice íbaré hoódde, Tuáñr maa edde báiyain dé tuáñre saitó baár kúle tíai táikke. Montor íbaye taráre zuab dedde, Añár maa edde báiyain uitará, zetará Allar kalam fúne ar mane. Ek din Isa edde íbar sáhabi ókkol ekkán noot uiththé, ar íbaye taráre hoódde, Aiyó, añára dhíir ókule zai. Tói tará bacá loiyé. Tará noo loi zaite zaite Isa gúmot foijjíl, ar dhíit eggúa dhoóñr tuán baiyé. Hétolla noogán faní loi bóri zargói. Baade tará hótarat foijjíl. Tará íbar héçe ai gúmottú tulí di hoódde, Ustat, ustat, añára dhufí zairgói. Héttúnot íba uçíyoré boiyar edde fanír goiroré dóñk diyé. Baade híin bon ói bilkúl nizám ói giílgói. Íbaye taráttu fusár gorédde, Tuáñrár iman hoçé giyói? Tará dhoraiyé ar taajub ói ekzonoré ekzone hoódde, Ibá honnúa? Ibáye boiyar edde faníre hókum de, ar híine ibár hotá mane. Yárbaade tará Giraséniyólor elahat foóñiccé, ziyán Galilor dhíir oinno hañsat. Zeéñtte íba kulor uore laimmé, héttunot hé cóorór ekzon búte faiya manúic íballói millé. Íte bicí deri lóti hoor nofindíto, edde górot notáki hoborot tákito. Íte Isáre dekí guzori íbar théngor muúntu fori eggúa dhoóñr abas di hoódde, Ó Allataalar fua Isa, añáttu tuáñllói ki ham asé? Aññí tuáñre aros gorír, añáre duk nodiyó. Íte yían kiyólla hoiyé hoilé, Isáye jinoré ítar bútottu neeli aibólla hókum diíl. Búte ítare nitti fítti dóri rakíto. Maincé ítare faára di síyol edde birí loi bañdí rakíto. Montor íte híin síri felaitó. Ar búte ítare moidan zagat loizaitói. Isáye tattú fusár gorédde, Tor nam ki? Íte hoódde, Fósor zak. Kiyólla hoilé ítar bútore bicí bút accíl. Taráre tola sára gañtot zaito hókum nodibólla híine Isáre aros goijjíl. Héçe murár uore eggúa dhoóñr cúoror zak sorat accíl. Búttune hé cúor ókkolór bútore gólito ezazot dibollá Isáre aros goijjíl. Baade íbaye taráre ezazot diyé. Hétunot híin manúiccúar bútottu neeli aái cúorginór bútore góilloi. Baade cúoror zak híba duñra-duñri gorí zai dhiít záp di dhufí morigiyói. Cúor sóroiya ókkolé zeéñtte yían deikké, tará duñri zai cóorór bútore edde baáre gang zagat hóbor diyé. Baade ki óiye dé yían saibólla manúic ókkol baár kúle giyé. Tará zeéñtte Isár héçe aiccé, ze manúiccúattu bút neéille, ítare hoor findá edde húñc loi Isár théngor dháke boói táikke dé loot faiyé. Yían dekí tará dhoraiyé. Zetará híin deikké, tará manúic ókkolóre búte faiya manúic íte keéngorí gom óiye dé yían hoiyé. Hétolla Giraséniyólor elahar manúic beggúne Isáre tarár héntu zaitogói hoiyé. Kiyólla hoilé taráttu bicí dhor láigge. Hétunot íba noot uçí waafes giyói. Ze manúiccúattu bút ókkol neillíl, íte Isár fúañti zaibollá íbaré aros goijjíl. Montor Isáye ítare endilla hoói duñrai diyé, Tui tor górot waafes zagói, ar Allaye tollá ze dhoóñr ham goijjé, híin elan gorgói. Baade íte zaiyóre cóorór agagura Isáye ítalla ze dhoóñr ham goijjé, híin elan gorát dóijje. Zeéñtte Isá waafes aiccé, manúic ókkolé íbaré estokbal goijjé. Kiyólla hoilé tará beggúne íballá soঁই gorí accíl. Héçe Jaires námor ekzon manúic míthing gorór sóddar accíl. Íba aái Isár théngot foijjíl, ar ítar gorót zaibollá aros goijjíl. Kiyólla hoilé íbattú siríf eggúa 12 bosóijja zérfua accíl, zibá morom-morom óil. Isá zadde ottót manúic ókkolé íbaré théla-thelí goijjíl. Hétunot 12 bosór fóijjonto kúnzari zadde eggúa maiyafua, zibáye nizor cómbottí beggún dhattor ókkolóre di fúrai baade yó honókiyór átot gom ói nófare. Maiyafuawá aái Isár fisóttu íbar hooror kuna súiye. Baade éhonór bútore íbar kúnzari bon óigiyói. Hétunot Isáye hoódde, Añáre hone súiye? Beggúne inkar gorí baade Fitore hoódde, Malik, manúic ókkole de sairó dhákottú tuáñre siber. Montor Isáye hoódde, Honó ekzone añáre súiye, kiyólla hoilé taakot añáttu neeli giyé dé aññí hoói faijjí. Hé maiyafuawáye zettót lukai nofarédde deikké, híba hafi-hafi aái Isár muúntu foijjíl. Ar híbaye kiyólla Isáre súiye, ar híba keéngorí ehonór bútore gom óiye dé, híin manúic beggúnor muúntu hoiyé. Tói Isáye híbaré hoódde, Ó zí, tor imane toré gom goijjé, sóiyi sólamote zagói. Íbaye hotá hoódde ottót míthing gorór sóddaror górottú ekzon manúic aáiyoré hoódde, Tuáñr zí morigiyói, ustatoré ar duk nodiyó. Isáye hotá yían fúni taré hoódde, Nodhoraiyó, baná biccác goró, híba gom óibou. Íba górot foóñiccérar Fitor, Yuhúnna, Yakuf ar maiyafuar bafma baade ar honíkkaré íbar fúañti bútore góilto nóode. Manúic beggúne híballá hañda haçi edde billak gorát accíl. Montor Isáye hoódde, Nohañdiyó, híba nómoré, montor gúm giyé dé. Hétuunot tará íbar uzu áñcat dóijje, kiyólla hoilé tará hoói fare dé ki híba morigiyói. Montor Isáye híbar át dóri hoódde, Ó zí, uth. Hétuunot híbar foran waafes aiccé, ar híba ehón uçí tíaiyé. Baade híbaré kessú háito dibólla íbaye taráre hókum díye. Híbar bafma taajub óigilgói. Montor ziyán óiye hían honókiyóre nohoitó íbaye taráre maná goijjé. Lukas rukú 9. Ek din Isáye 12 zon sáabiré dhahái fottí dhoilla bút ókkol neelaibólla edde biyaram ókkol gom goríbolla taakot edde adíkar diyé. Ar Allar raijjor baabute tobolik goríbolla edde biyaraimma ókkol gom goríbolla íbaye taráre difeçáiye. Íbaye taráre hoódde, Tuáñrár sofórolla loçí, hoilla, hána, thiañ yáto battí hoor noloizaiyó. Tuáñra ze górot góliba, hé górot cóor yíanottú bacá nóolo fóijjonto tákiyo. Tuáñráre ze cóorot nogosé, hé cóorottú zaiba de ottót tuáñrár théngor dúil zári felaiyó, zeéne híine yíanor uldha gobá de. Baade tará bacá loi fara-fara zai kúcbor elan gorát accíl. Edde agagura biyaraimma ókkolóre gom gorát dóijje. Galilor hákim Hérude zeéñtte Isáye gorédde híin beggún fúinne, te dhoora giyói. Kiyólla hoilé te hodún maincé hoódde héntu fúinnil dé ki, Yaháiya morattú zinda ói uiththé. Hodúne hoódde Iliyas dahá diyé. Aró hodúne hoódde agor nobi ókkolór bútottu ekzon nobi zinda ói uiththé. Montor Hérude hoódde, Yaháiyar holla de aññí nize haçi félailám. Montor ibá honnúa, zar baabote aññí endilla hotá ókkol fúnir? Tói íte Isáre saibólla kucíc gorát accíl. Aásáf ókkolé ziín-ziín goijjíl, híin tará waafes aái Isáre hoiyé. Tarfore íbaye taráre alok gorí loi Betsáida námor ekkán farat giyé. Manúic ókkolé yían hoói fari íbar fisé-fisé giíl. Íbaye taráre kúcir sáate gosí loi Allar raijjor baabute taalim diyé. Ar biyaraimma zetaráttu gom óibolla zorurot accíl, ítararé íbaye gom goijjé. Tarfore zeéñtte beil gólibar ottó óiye, 12 zon sáabi híin Isár héçe aái hoódde, Manúic ókkolóre duñrai do, zeéne tará ate-hañsór farat edde gan zaga ókkolót zai kessú háibar edde tákibar zaga tuwai fare. Kiyólla hoilé añára así de yián ekkán bocóti sára zaga. Montor Isáye taráre hoódde, Tuáñra taráre kessú háito do. Tará hoódde, Añáráttu siríf fañssó ruthi edde duwá mas asé dé. Hétolla añára zai hána kini nuaníle e manúic beggúnoré di nofaijjúm. Kiyólla hoilé héçe 5000 fóijjonto beçaáin accíl. Isáye nizor sáabi ókkolóre hoódde, Taráre ek dhaáiyot 50 zon 50 zon gorí buwá garó. Tará héndilla gorí beggúnoré buwá garaiyé. Baade Isáye fañssúa ruthi edde duwá mas loi assanor uzu sai híinoré borhot diyé. Ar báñgi manúic ókkolóre dibollá sáhabi ókkolóre diyíl. Tará beggúne fet bóri hái baade ze báñga ruthi basi accíl, híin bóijjerár 12 lái óiye. Ekbar zeéñtte Isá ekzon gaga dua gorér, íbar sáhabi ókkol íbar fúañti accíl. Íbaye taráttu fusár gorédde, Manúic ókkolé aññí hon buli hoó? Tará zuab diíl, Kiyé baptisma doóiya Yaháiya buli hoó, ar kiyé Iliyas hoó, aró kessúye agor zobanar nobi ókkolór bútottu nobi ekzon abar zinda ói uiththé buli hoó. Hétuunot Isáye taráttu fusár gorédde, Montor tuáñra ki hoó? Aññí hon? Fitore zuab dedde, Allar Moósi. Isáye taráre úñciyari diíl, ar hotá yían honíkkáre nohoitó maná goijjíl. Íbaye aró hoódde, Manúicor Fuattú hámahá bicí duk faa foribóu. Murubbi, dhoóñr imam edde alem ókkolé íbaré inkar goríbou, íbaré mari féla zaibou. Montor tin dinor din abár zinda ói uçíbou. Baade íbaye beggúnoré hoódde, Zodi kiyóttu añár fisé-fisé aitó mone hoó, ítattu nizoré nize inkar gorá foribóu. Ar fottí din nizor kúruc tulí loi añár fisé-fisé aa foribóu. Kiyólla hoilé, ze nizor zibon basaitó saá, íte yían háraibou. Montor ze añár wasté nizor zibon hára, te yían basaibóu. Zodi ekzon maincé guñça duniyai faa, montor nizor zibon hárai fele, yáto yían dónco goré, tóile ítar ki laf óibou? Kiyólla hoilé, ze añálla edde añár hotát córma, ítalla Manúicor Fua yó zeéñtte nizor, Bafor edde pak fírista ókkolór kudurut loi aibóu, héeñtte córmaibóu. Montor aññí tuáñráre sóiyi hoóir, eçé tíai asé dé ítarar bútore endila hodún manúic asé, ziíne Allar raijjo zeétun nódeké hétun fóijjonto nomoribóu. E hotá iín hoói añctho din baade Isáye Fitor, Yuhúnna edde Yakuforé loi eggúa murár uore dua goittó giyé. Íba dua gorédde ottót íbar siyára súrot bodoli giyói, edde íbar hoór dóla ói somkat accíl. Ar soó, duwá manúice íbar lói hotá fúat accíl. Tará óilde Musa edde Iliyas. Ítara kudurut loi dahá di íbar entekalor baabute hoóil, ziyán íbaye bicí hára Jerusalemot fura goríbou. Fitor edde íbar sáñti ókkol mur gúmot fóijjil. Tará zeéñtte tam faiyé, hétuunot íbar kudurut edde íbar fúañti tíai táikke dé duwá manúic deikkíl. Baade tará dunízon Isár héntu zargói dé ottót Fitore Isáre hoódde, Malik, añára eçé así dé yían gom óiye. Añára tinnán thambu thaki, ekkán tuáñlla, ekkán Musálla, ar ekkán Iliyasollá. Montor te ki hoódde yían te nize nozané. Fitore hotá yían hoibáccot ekkán miyúla ai taráre sába di sái felaiyé. Tará miyúla loi sái zargói dé ottót tará dhoraiyé. Hé miyúlattu eggúa abas aiccé dé, Íba añár fua, zibáre aññí basí loiyí, íbar hotá fúno. Abassúa aiccá ói baade tará Isáre ekzon gaga loot faiyé. Sáhabi ókkolé yían aiddone raikkíl, ar ziín deikké híin hé ottót honíkkáre nóhoó. Tarfoddín tará zeéñtte muráttu lami aiccé, eggúa dhoóñr manúicor dhaái íbar lói dola óiye. Manúicor dhaáiyottú ekzone guzori hoódde, Ustat, aññí tuáñre aros gorír, añár fuawáre ekká soó, te añár lehár ek fua. Eggúa zine taré dóre, ar te éhon guzori uçé, baade taré musori tar galottú féna neela. Íbaye taré bicí duk de, edde zeén-teén eri node. Hé búttuaré dáfaibollá aññí tuáñr sáhabi ókkolóre yó aros goijjílam, montor tará nófaré. Hétuunot Isáye hoódde, Óu iman sára edde báñra manúic ókkol, añáttu ar hotódin tuáñrár fúañti táka foribóu? Hotódin tuáñráre boddac gorá foribóu? Tuáñr fuawáre eçé anó. Fuawá aiyédde ottót taré jine dóri mosori meçit melá maijjé. Montor Isáye búttuaré dóñk di fuawáre gom gorí baforé waafes difélail. Hétuunot manúic beggúne Allar dhoóñr kudurut dekí taajub óil. Tará beggúne zéttot Isáye goijjé dé ham beggúnot taajub óiye, hétuunot íbaye íbar sáabi ókkolóre hoódde, Añár e hotá iín díyan di fúno. Kiyólla hoilé Manúicor Fuaré manúic ókkolór átot gosái diya zaibou. Montor tará hotá yían nóbuzé, taráttu hotá híin luwai féla giyé, zeéne tará buzí nofaré. Tará Isáttu hé hotár baabute fusár goitté dhoraiyé. Yárbaade sáabi ókkolór bútottu honnúa bicí dhoóñr hoói tarár bútore barábari diyé. Montor Isáye tarár dilor báfaníre zani eggúa gura fua loi íbar dháke tíya garáiye. Baade íbaye taráre hoódde, Ze e fuawáre añár name gosé, íte añáre gosé. Ar ze añáre gosé, íte añáre difeçáiye dé íbaré gosé. Kiyólla hoilé tuáñrár bútore beggúnor ze ebbe cóñço, íte ebbe dhoóñr. Yuhúnnaye Isáre hoódde, Ustat, manúic ekzone tuáñr name bút dafádde añára deikkí, montor íba añára dhaáiyor manúic noó dé hétolla añára íbaré maná goijjí. Isáye hoódde, Íbaré maná nógoijjó, kiyólla hoilé ze tuáñrár uldha noó, íte tuáñrár híkka. Íba biyóstot uçíbar ottó zettót dháke aiyér, íbaye Jerúsalemot zaibollá mosbut fáisala gorí bacá loil. Íbaye íbar age hóborgúa difeçáiye. Tará zai Samáriya ókkolór ekkán farat góille, zeéne tará íballá beggún toiyar gorí fare. Montor íba Jerúsalemot zadde hétolla manúic ókkolé íbaré nógosé. Íbar sáabi Yakuf edde Yuhúnnaye híin dekí hoódde, Malik, tuñí yián soóne, añára hókum di assanottú ooin nazel gorí taráre fúrai félai? Montor Isá tarár híkka fíri taráre záijjeçái hoódde, Tuáñra hondila ruúr yían tuáñra nozano. Kiyólla hoilé Manúicor Fua manúic ókkolór zan dóngco goittó aiccé dé noó, bólke taráre basaitó aiccé dé. Baade tará arekkán farat giyé. Tará rasta bái zadde ottót ekzon manúice Isáre hoódde, Malik, tuñí zeçé zoó, héçe aññí yó tuáñr fise fise zaiyum. Isáye taré hoódde, Cíyalottú gañt asé, ar faikóttu bahá asé, montor Manúicor Fuattú matá rakíbolla honómikká zaga nái. Baade íbaye arek zonoré hoódde, Añár fise fise ai. Montor te hoódde, Malik, añáre age añár baforé dohón goittó zaito do. Isáye taré hoódde, Muruda ókkolé tarár murudaré dohón gorouk, montor tui zai Allar raijjor hóbor boyan gorgói. Arek zone yó hoódde, Malik, aññí tuáñr fúañti zaiyum, montor añáre age zai añár góror manúic loi mulot óito do. Montor Isáye taré hoódde, Ze nizor át naholot rakí fissá saái táke, te Allar raijjollá layek noó. Lukas rukú 10. Iín baade Malike aró 72 zonoré basí loiyé. Ar íba ze ze cóorót edde zagat zaibou, héçe taráre dui zon dui zon gorí íbar age difeçáiye. Íbaye taráre hoódde, Dán ket daibar bicí asé, montor doiya hom. Hétolla dán ketór malikor hañsé dua goró, zeéne íbaye íbar dán ket daitou doiya difeçá. Tuáñra zoó, aññí tuáñráre bhéra ókkolór dhóilla gorí rañkuñiror mazé difeçáir. Tiañr zali, hoilla edde centár noloi zaiyó. Ar rastat honíkka loi sálam nógoijjó. Tuáñra ze górot góliba, foóila cúrut hoibá de, e górot cánti tákouk. Zodi héçe honó ekzon cántir manúic táke, tóile tuáñrár cánti ítar uore tákibou. Montor zodi notáke, tóile tuáñrár héçe fíri aibóu. Hé górot tákiyo, ar tará ziín de híin háiyo. Kiyólla hoilé muzur nizor muzuri faibar layek. Góre góre nogoijjó. Tuáñra ze cóorót gólo, zodi héçiyar maincé tuáñráre gosé, tóile ziín tuáñrár muúntu de híin háiyo. Héçiyar biyaraimma ókkolóre gom goijjó. Edde taráre hoibá de, Allar raijjo tuáñrár dháke aiccé. Montor tuáñra ze cóorót gólo, tará zodi tuáñráre nogosé, tóile yíanor goldi-goldi zaiyóre hoibá de, tuáñrár cóorór dúil ziín añárár théngot baijjé, híin uddú añára tuáñrár uldha zári félair. Montor toóu yián zani lo de ki, Allar raijjo dháke aiccé. Aññí tuáñráre hoóir, kiyamotor dín hé cóor yíanottú Sódom cóorottú aró bicí sáñza boddac gorá foribóu. Tor uore assús, óu Korazin! Tor uore assús, óu Betsáida! Kiyólla hoilé ze keramoti ham ókkol tuáñrár bútore gorá giyé, híin zodi Thaiyar edde Sídonot gorá zaito, tóile ítara boóut age lóti sála bóska fiñdí edde sáiyor uore boói touwá goittó. Montor kiyamotor dín Thaiyar edde Sídonottu tuáñráttu aró hom sáñza boddac gorá foribóu. Ar tui, óu Kafarnahúm, toré ki assanot bazé fán uore tulá zaibóu? Nozaibóu, bólke toré nise mora ókkolór zagat félai diya zaibóu. Isáye íbar sáabi ókkolóre hoódde, Ze tuáñrár hotá fúne, íte añár hotá fúne. Ze tuáñráre inkar goré, íte añáre inkar goré. Ze añáre inkar goré, íte añáre difeçáiye dé íbaré inkar goré. Baade 72 zon híin kúcir sáñte uafes aái hoódde, Malik, tuáñr namot bút ókkolé eddúa añárár hotá mane. Isáye taráre hoódde, Cóitan bijili somke fán gorí biyóstottú foredde aññí deikkí. Soó, aññí tuáñráre háf edde bissúr uottú áñçibólla adíkar diyí, ar ducconor hár taakotor uore taakot diyí, honó kessúye tuáñráre lussán gorí nofaríbou. Toóu bút ókkolé tuáñrár hotáre mane de yíanot kúci noóiyo, bólke tuáñrár nam biyóstot leká asé dé yíanot kúci ó. Hétuunot Isá pak ruúr kúci lói furaiya ói hoódde, Óu Baf, biyóstor edde duniyair malik, tuñí demakolattú edde buddíyolattú iín luwai rakí gurafuaindór hañsé zahér goijjó dé yíanolla aññí tuáñre cúkuriya gorír. Ói, óu Baf, kiyólla hoilé tuáñttú yían gorá fosón laiggé. Añár Bafe añáre beggún gosái diyé. Fua honnúa dé yían Baf baade ar honókiyé nozané. Ar Baf honnúa dé yían Fua edde Fuaye zaré zahér goré te baade ar honókiyé nozané. Baade íbaye sáabi ókkolór íkka fíri zuité gorí hoódde, Mubarek suk uúin, ziíne tuáñra dekó dé híin deké. Kiyólla hoilé aññí tuáñráre hoóir, tuáñra ziín dekór híin saibólla boóut nobi edde baáñccaye azzu goijjíl, montor nódeké. Tuáñra ziín fúnor híin fúinto sáil, montor nófuné. Ekbar ekzon córiyotor aleme Isáre entán goríbolla tíai hoódde, Ustat, ofúrani zibon faite añáttu ki gorá foribóu? Isáye taré hoódde, Córiyotot ki leikká asé? Tui héçe ki foijjós? Te zuab dedde, Tuñí tuáñr Malik Allaré fura dil di, fura foran di, fura bol di edde fura demak di muhábbot goró, ar tuáñr ate hañsór manúic ókkolóre nizor dhóilla muhábbot goró. Isáye taré hoódde, Tui sóiyi zuab diyós, héndila gorgói, tóile tui zibon fabi. Montor íte nizoré nize sóiyi sábut goittó mone hoódde hétolla Isáttu fusár gorédde, Tóile añár ate hañsór manúic honnúa? Isáye zuab dedde, Ekbar Ekzon manúic Jerusalemottu Jerikó zadde ottót dhahañitor átot foijjé. Tará íbar hoor kúli bicí maradóra gorí adá móra félai giyói. Ar eén óiye, ekzon imam hé foñt bái zar, te manúiccúare dekí dhák façí giyói. Héndila ekzon Lebiyo hé zagat aiccé, ar taré dekí teyó dhák façí giyói. Montor ekzon Samari soforot zaite-zaite hé manúiccúar yíñot aiccé. Íbattu taré dekí fet fuijjíl. Hétunot íbaye manúiccúar héçe ai tar gáa ókkolot tel edde anguror roc di faththi bañdí diyé. Ar íbar gadár uore tulí loi ekkán boóçingot loizai kérmos goijjé. Tar foddín íbaye 2 dinar thiañ neelai boóçingor girósoré di hoódde, "Ibáre kérmos goró, zodi iínottú aró bicí hóssa ó, aññí ailé tuáñre fúñzi félaiyum." Hé tin zonor bútottu dhahañitor átot foijjé dé ítar ate hañsór manúic honnúa bóli tháaros? Aleme zuab dedde, "Tar uore ze rahám goijjé íba." Isáye taré hoódde, "Za, tuiyó héndila gorgói." Isa edde íbar sáhabi ókkol zaite-zaite ekkán farat góille. Héçe eggúa Morta namor maiyafuaye íbaré nizor górot estokbal goijjé. Híbattu Moriyam namor eggúa bóin accíl, zibáye Malikor théngor dháke boi íbar hotá fúnat accíl. Montor Morotattú hána nál gorár ham beggún gorá foredde hétolla ferecan ói Isár héçe aái hoódde, "Malik, añár bóine hékmot gorár ham beggún aññí ekzonoré lagai di táikke dé, híyan tuñí nodekkór né? Tuñí híbaré añáre modot goittá hoóna." Malike híbaré hoódde, "Morota, ó Morota, tui bicí sis ókkol loi sinta báfanat edde ferecanit asós. Montor ekkán sis zorur asé. Moriyame hé gom híssa yían basi loiyé, ziyán híbattú loi féla nozaibóu." Lukas rukú 11. Ek din Isáye ekkán zagat dua gorér. Íbattú dua goijjá óiyerar íbar sáhabi ókkolór bútottu ekzone íbaré hoódde, "Malik, añáráre dua gorá cíko, zendila Yaháyaye yó íbar sáhabi ókkolóre cíkaiyé." Isáye taráre hoódde, "Zeéñtte tuáñra dua goró, héeñtte hoibá de, 'Ó Baf, tuáñr nam pak buli mana zouk, tuáñr raijjo aiyók. Añárár fottí dinor hána añáráre fottí din do. Añárár guná ókkol maf goró, kiyólla hoilé añára yó zetará añárálloi hosúri goré, ítararé maf gorí. Añáráre entánot foitto nodiyó.'" Baade Isáye taráre hoódde, "Dóro, tuáñra honó ekzonottú eggúa dustó asé. Te rait nicít ítar dustór héçe zai hoódde, 'Dustó, añáre tinnúa ruthi udár dóna. Añár ekzon dustó íbar soforot zaite-zaite addán fóñtottú añár héçe aiccé, ar íbaré dito añáttu kessú háibar sis nái.' Hétunot zodi ítar dustóye bútore tái hoó, 'Añáre ferecan nogoijjó, ehón duar bañdá, ar añár fuain edde aññí bisánat. Aññí uçí tuáñre kessú di nofaijjúm.' Aññí tuáñráre hoóir, zodi íte dustó de hétolla uçí kessú nodilé yó, toóu íte ítar dustóttu warauri magedde hétolla te uçí ítattu zedún lager hédun dibou. Hétolla aññí tuáñráre hoóir, mago, tuáñráre diya zaibou. Tuwo, tuáñra faiba. Duar baijjó, tuáñrálla kúla zaibou. Kiyólla hoilé ze mage te fa, ze tua te tuai fa, ar ze duar baijjá tallá kúla za. Tuáñrár bútore endila baf hon asé, zodi nizor fuaye mas mage, taré masór bodol haf de? Yáto zodi anda mage, taré bissú de? Zodi tuáñra hóraf ói baade óddua tuáñrár fuaindóre gom-gom jiníc ókkol di zano, tóile tuáñrár bíostor Bafe zetará íbattú mage, ítararé Pak Ruú kiyá nodito?" Ek din Isáye ekzon buk manúicottú bút neelar. Búttua tattú neeli giyóirar te mati faijjé. Hétunot manúic ókkol ammúk óigiyoi. Montor tarár bútottu kessúye hoódde, Ibáye bút ókkolór raza Belzebulor taakot loi bút neela. Ar kessúye íbaré enthán goríbolla biyóstottú ekkán nicán daháito hoiyé. Montor íbaye tarár báfanire zani hoódde, Ze raijjo nizorgá nize bák ó, yían fána ói zagói. Ar ze gór góror uldha tíya, yían borbad ói zagói. Zodi cóitainor raijjot ekzon loi ekzon fózat táke, tóile yían keéngorí thikibóu? Kiyólla hoilé tuáñra hoóde ki, aññí Belzebulor taakot loi bút neelai. Aññí zodi Belzebulor taakot loi bút neelai, tóile tuáñrár boiddo ókkole har taakot loi bút neela? Hétolla tará tuáñrár bisarhar óibou. Montor zodi aññí Allar kudurut loi bút neelai, tóile Allar raijjo tuáñrár héçe aiccé. Zeéñtte ekzon boluwar manúice íbar áñtiyar beggún loi nizor góroré faára de, héeñtte ítar sáman ókkol héfazot táke. Montor zeéñtte ítattu aró boluwar ekzon aái ítare hámla gorí zite, héeñtte íte bóroca goijjé dé áñtiyar híin loizagói, ar ítattu harí loiyé dé sámmannún baçi de. Ze añár híkka noó, íte añár uldha. Ar ze añár fúañti dola nogoré, íte cíñça-ciñththa goré. Zeéñtte manúic eggúattu jin neele, héeñtte hé jinnúa fúana zaga ókkolót zai ziraibólla saá. Montor nofailé íbaye hoóde, "Aññí añár górot uafes zaiyumbói, zeéntu aññí neeli aiccí." Íba zeéñtte uafes aiyé, héeñtte zaga yían sáf goijja edde thík goijja lot fa. Baade íbaye zai aró háñttuwa bút fúañti ane, ziín íbattú aró hóraf. Tará bútore góli héçe táke. Ar cécottú manúic íbar hálot agottú aró bicí hóraf ói aiyé. Isáye e hotá iín hoódde ottót manúicor dhaáiyottú eggúa maiyafuaye guzori íbaré hoódde, Mubarek maiyafua ubá, zibáye tuáñre biyaiyé edde ze bukor dut hábaiyé. Héttunot Isáye hoódde, Sóiyi, montor uitará aró bicí mubarek, zetará Allar hotá fúne edde mane. Baade bicí manúic zettót zoma ór, Isáye hoódde, E zobanar manúic ókkol hóraf, itarár nicán túa. Montor nobi Yunusor nicán baade itaráre ar honó nicán diya nozaibóu. Kiyólla hoilé, zendila Yunus Ninibaiyórolla nicán óil, héndila Manúicor Fua yó e zobanar manúicolla nicán óibou. Cibá mullukor rani kiyamotor din e zobanar manúic iín loi uçíbou, edde itaráre hosúr dibou. Kiyólla hoilé, híbaye Sólomonor buddír hotá fúnibolla duniyar céc matattú aiccíl. Ar soó, Sólomonottú aró dhoóñr ekzon yoóñt asé. Ninibi cóorór manúic ókkole e zobanar manúic iín loi kiyamotor din uçí itaráre hosúr dibou. Kiyólla hoilé, ítara Yunusor elan fúni touwá goijjíl. Ar soó, Yunusottú aró dhoóñr ekzon yoóñt asé. Honókiye serak dórai luwa yáto laiyór tole noraké, montor boiçónir uore raké, zeéne bútore góle dé ítara foór deké. Gaar serak óilde suk, hétolla zodi tuáñr suk gom táke, tuáñr guñça gaa foórot táke. Montor zodi tuáñr suk hóraf ó, tuáñr gaa yó andár loi gúri zaibói. Hétolla úñciyar ó, zeéne tuáñr bútore ze foór asé, yían andár noó. Zodi tuáñr guñça gaa foórot ó, ar honó ekkán híssa andárot notáke, tóile yían endila furafuri foórot óibou, zendila serak dóraile tuáñre foór gorí de. Isáye hotá iín hoódde ottót ekzon Férociye tar fúañti háito íbaré hánar dáwot diyé. Tói íba bútore zai hána háito boiccé. Montor Isáye hána háibar age át nóduwé dé dekí Férocíwa ammúk óigiyoi. Malike taré hoódde, Tuáñra Férocí ókkole golóc edde tálor baáttu sáf goró dé, montor tuáñrár bútore lalsí edde hórafi loi furaiyá. Tuáñra fool ókkol, Alla zibáye bútoror dhák banaiyé, íbaye baáror dháko ki nóbana né? Tuáñrár golócot edde tálot ziín asé, híin gorif ókkolóre sódka goró. Baade tuáñrálla beggún pak sáf óibou. Montor assús tuáñrár uore, óu Férocí ókkol, kiyólla hoilé tuáñra fudinar, tezfatar edde kétir fottí kisímor hák ókkolór 10 bákor ek bák do. Montor, insáf edde Allar muhábbotor híkka diyan nodo. Tuáñráttu híin bad nodi iíno gorón accíl. Assús tuáñrár uore, óu Féruci ókkol! Kiyólla hoilé tuáñra míthing górot izzotor hadírát boitóu fosón goró, edde bazare bazare zai sólam faitó soó. Assús tuáñrár uore, kiyólla hoilé tuáñra ót gorí nofaré dé hobor ókkolór dhoilla, ziínor uottú maincé nozaní áñçe. Hétunot córiyotor alem ókkolór bútottu ekzone Isáre hoódde, Ustat, tuñí e hotá iín hoói añáráre yó bezziti gorór. Isáye hoódde, Tuáñrár uore yó assús, óu alem ókkol! Kiyólla hoilé tuáñra manúic ókkolólla fuñza bañdó, ziín taráttu boité duk. Montor tuáñra híinoré tuáñrár eggúa ooñle óddua tulí nosoó. Assús tuáñrár uore, kiyólla hoilé tuáñra nobi ókkolór hobororé banai tuló, zetaráre tuáñrár bafdada ókkolé mari félaiyé. Tuáñrár bafdada ókkolé goijjíl dé hamot razi asó dé yían tuáñra gobá do. Kiyólla hoilé tará uitaráre mari félaiyé, ar tuáñra tarár hobor ókkolóre banai tuló. Hétolla Allar buddíye yó hoiyé dé ki, aññí tarár hañsé nobi edde aásáf ókkol difeçáiyum. Héntu tará hodúnoré mari félaibóu, edde ar hodúnoré zulum goríbou. Zeéne duniyar cúruttú lóti zedún nobi ókkolór lou báca giyé, híinor dabi e zobanar manúic ó. Abelor louwóttu lóti Zakariyar lou foijjonto, zibáre kurbani gáñr edde pak zagar mazé maijjá kún gorá giyé. Ói aññí tuáñráre hoóir, hé louwór dabi e zobanar manúic ókkol óibou. Assús tuáñrár uore, óu córiyotor alem ókkol! Kiyólla hoilé tuáñra buddír sabí loi félaiyó. Tuáñra nize nogóló, ar góle dé ítararé yó oñsí rakó. Ísa yíanttú neeli zargói dé ottót Féruci edde alem ókkolé rag gorí dhoilla bodhoilla súal ókkol fusár gorá cúru goijjé. Tará íbaye kessú gollot hoóne saái táikke, zeéne íbar hotát thék dóri fare. Lukas rukú 12. Hé ottót ázar ázar manúic eén gorí dola óiye dé, tará ekzonoré ekzone uñrer. Isáye agottú íbar sáhabi ókkolóre huá cúru dóijje dé, Féruci ókkolór cútharottú úñciyar tákiyo, ziín tarár munaféki. Kiyólla hoilé honó jiníc gúijja nái, ziyán zahér noóibou, ar honó jiníc luwaiya nái, ziyán zana nozaibóu. Hétolla tuáñra ziín añdárot hoiyó, híin foórot fúna zaibóu. Ar tuáñra bútoror kamára ókkolot ziín fúc-fucái hoiyó, híin salor uottú elan gorá zaibóu. Añár dustó ókkol, aññí tuáñráre hoóir, uitaráre nodhoraiyó, zetará siríf gaar haiyaré mari félai fare, montor yárbaade ar honó kessú gorí nofaré. Montor aññí hoói, tuáñráttu haré dhoora foribóu? Ubáre dhooro, zibáttu mari félai baade jáannamot félai dibar taakot asé. Ói, aññí tuáñráre hoóir, íbaré dhooro. Fañssúa fiañijja ki 2 thiañ di nobesé né? Toóu tarár bútottu eggúaré yó Allaye nofoóra. Bólke tuáñrár matár fottí sulóddua beggún gona asé. Nodhoraiyó, tuáñrár kimot fiañijja ókkolóttu aró bicí. Aññí tuáñráre hoóir, ze añáre maincór muúntu cíkar goré, ítare Manúicor Fuaye yó Allar fírista ókkolór muúntu cíkar goríbou. Montor ze añáre maincór muúntu inkar goré, ítare Allar fírista ókkolór muúntu inkar gorá zaibou. Ze Manúicor Fuar hélaf honó hotá hoó, ítare maf diya zaibou. Montor ze Pak Ruúr kuféri goré, ítare maf diya nozaibóu. Zeéñtte maincé tuáñráre míthing gór ókkolót ar hákim edde adíkari ókkolór muúntu loizaibóu, héeñtte tuáñra ki zuab diba, yáto ki hoibá yían sinta nogoijjó. Kiyólla hoilé tuáñráttu ki huá foribóu dé yían hétunot Pak Ruúye cíkai dibou. Baade manúicor dhaáiyor bútottu ekzone Isáre hoódde, Ustat, añár báiyoré miras borat gorí añár bák añáre dito hoó. Hétunot Isáye íbaré hoódde, Ó bái, añáre tuáñrár bisar goróiya yáto bák goróiya hone banaiyé? Tói íbaye manúic ókkolóre hoódde, Úñciyar, tuáñra hár kisímor lalsíttú hári táikko. Kiyólla hoilé insánor zindigi hoóde yían ítar thal-thal cómbottir zoriya noó. Íbaye taráre ekkán meésal di hoódde, Ek dónir zobinot bicí gula dóijje. Tar gáte báfedde, aññí ki goittám? Kiyólla hoilé añáttu de gula rakíbollá zaga nái. Te hoódde, aññí endila goijjúm. Aññí añár gudam ókkolóre báñgi dhoóñr gorí bañdiyum, ar añár gula edde cómbottí beggún héçe rakíyum. Baade aññí añár ruúre hoiyúm de, óu ruú, tottú boóut bosórolla bicí cómbottí zoma goijjá asé. Yala cúk gor, háafiya gorí kúci ták. Montor Allaye taré hoódde, óu fol, aijja raitta tui mori zabi gói, tói tui ziín zoma goijjós, híin har óibou? Yián óilde endila manúicor hálot, ze nizollá cómbottí zoma goré, montor Allar nozorot tuañgor noó. Yárbaade Isáye íbar sáabi ókkolóre hoódde, Hétolla aññí tuáñráre hoóir, tuáñra ki háiba hoói zibonollá sinta nogoijjó, ar ki fiñdíba hoói gaallá sinta nogoijjó. Kiyólla hoilé zibon hánattu aró kimoti, ar gaa hoorottú aró kimoti. Hauwa ókkolór uzu báfi soó, ítara noó cíñçe, ar noó da, taráttu gudam yáto hañijja yó nái. Toóu Allaye ítararé hába. Tuáñrár kimot faik ókkolóttu aró bicí. Tuáñrár bútottu hone sinta gorí nizor hóiyatóre 1 gónta baçái faribá? Tuáñra zodi ettírin hammán uddúa gorí nofaró, tóile tuáñra oinno sis ókkolór baabute kiyólla sinta goró? Bilor fúllinór uzu báfi soó, híin keéngorí bari uçé. Híine noó meénnot goré, ar noó haçe. Montor aññí tuáñráre hoóir, baácca Sólomone íbar tuañguri beggún loi uddúa híin eggúar dhóilla háñzai noófare. Zodi Allaye aijja bilot asé ar hailla ooinot félai diya zade kéróre endila gorí háñza, tói óu hom biccác ola ókkol, íbaye tuáñráre aró hotó háñzaibou fánlar. Tuáñra ki háiba, ki fibá, híin báfi-báfi notáikko. Híinor baabute sinta nogoijjó. Kiyólla hoilé Allaré nosiné dé maincé e sis iín beggúnor fisé lagi táke. Montor tuáñráttu iín lagedde yían tuáñrár Bafe zane. Yáttu aró tuáñra Allar raijjoré tuo, tóile iínou tuáñráre diya zaibou. Óu gura bhéra ókkol, nodhoraiyó, kiyólla hoilé tuáñrár Bafottú tuáñráre raijjo ditou fosón laiggé. Tuáñrár cómbottí ókkol besi sótka goró, ar nizollá endila thóila tóiyar goró zibá furan noó, yaáni biyóstot endila cómbottí zoma goró ziín honódin nohome, zeçé sur dháke núaiyé ar fuke hóraf nogoré. Kiyólla hoilé zeçé tuáñrár dón táke, héçe tuáñrár diló lagi tákibou. Tuáñrár keéñl mozbut gorí bañdí toiyar táko, edde tuáñrár serák dórai rakó. Tuáñra endila manúicor dhóilla ó, zetará nizor girós hoóñtte biyár melattú waafes aibóu dé yíanor entezarot táke, zeéne íba aái duar baijjailé mottor íbaré kúli di fare. Mubarek gulam uitará, zetarár girós aáiyoré tará soঁই táke dé loot fa. Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, íbaye íbar keéñl bañdíyoré hé gulam ókkolóre hána háitou buáibou, edde aáiyoré taráre hékmot goríbou. Zodi íbaye adá raittá yáto yárbaade aái tará toiyar táke dé loot fa, tóile hé gulam híin mubarek. Montor tuáñra yián zani loó de ki, zodi góror giróse sur hotúnot aibóu dé yían hoói faittóu, tóile íbaye nizor góroré báñgitou noditóu. Tuáñra yó toiyar táko, kiyólla hoilé tuáñra notháro dé ottót Manúicor Fua aibóu. Héttúnot Fitore íbaré hoódde, Malik, tuñí e meésallan añáráre hoódde né, ar náki beggúnoré? Malike hoódde, Eén díyan daredde buddíman mazí goróiya honnúa, zaré tar giróse íbar gulam ókkolór uore zimmadar banaiyé, zeéne taráre tarár ottó mozin hána bák gorí de. Mubarek hé gulam, zaré íbar giróse wafes aáiyoré hamot lotfa. Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, íbaye íbar cómbottí beggúnor uore taré zimma dibou. Montor zodi hé gulame mone-mone endila hoó, añár girós aité deri gorér, ar íte gulam edde goróni ókkolóre marat dóre, ar háfiya gorí thuúl ói zagói, tóoile hé gulamor girós endila dinot aibóu, ze dinot te íba aibóu dé notháre, edde endila ottót aibóu, ze ottót te hoói nofaré. Íbaye taré hán-hán gorí haçi félaibóu, edde beiman ókkolór fúañti cámil goráibou. Ze gulame girósor moncáre zane, montor toiyar noó, yáto íbar moncá mozin nógoré, te bicí fiça háibou. Montor ze nozaní fiça há dé héndila ham goré, te hom fiça háibou. Kiyólla hoilé, zaré bicí diya giyé, tattú bicí dabi gorá zaibou. Ar zaré bicí gosái diya giyé, tattú bicí maga zaibou. Aññí duniyait ooin zolai dito aiccí. Zodi híin age zolaiya óitou, tóile aññí keén kúci óitam. Montor añáttu eggúa báftismá loibar asé. Íba nóloite aññí keén ferecanit así. Tuáñra aññí duniyait cánti dito aiccí bóli tháro néki? Aññí tuáñráre hoóir, noó, bólke síra-síra goittó aiccí dé. Kiyólla hoilé, ehónottú lóti ek góror fañs zon manúic síra óibou, tin zon dui zonor uldha, ar dui zon tin zonor uldha. Ítara endila síra óibou, baf fuar uldha, fua bafor uldha, maa zérfuar uldha, zérfua maar uldha, hóori bouwór uldha, ar bou hóorir uldha. Íbaye manúic ókkolóre yó hoódde, Tuáñra fosímottú miyúla uçé dé dekíle toratori hoó dé, zór aibóu, ar héndila ó. Doóinali boiyar baáde dekíle tuáñra hoó dé, gorom foribóu, ar héndila ó. Óu munafek ókkol, tuáñra zobinor edde assanor súrotoré forók gorí zano, montor ehónor zobanaré kiyá forók gorí nozanó? Tuáñra nize kiyá ziyán sóiyi yíanor fáisala nogoró? Zeéñtte tuñí tuáñr ducconoré loi bisarharor hañsé zoó, héeñtte rastat táaite tuñí ítarlói boni zaibollá kucíc goríyo. Ar nóile íte tuáñre bisarharor átot dibou, ar bisarhare tuáñre fulicor átot dibou, baade fulice tuáñre ziyólot dibou. Aññí tuáñre hoóir, tuñí ahéri foicá nóodo fóijjonto héntu neeli nofaríba. Lukas rukú 13. Hé ottót héçe hodún manúic házir accíl, zetará Isaré hé Galilor manúicor baabute hóbor diíl, zaráre Baitul Mukaddasót kurbani dibaccót Filate kotól goijjíl. Isaye taráre hoódde, Hé Galilor maincór uore e docá óiye dé yíanollá tuáñrár kiyálot ki ítara Galilor oinno manúic ókkolóttu aró bicí gunágar accíl? Aññí tuáñráre hoóir, noó, montor tuáñra touwá nogoríle tuáñra yó beggún héndila fána óiba. Ar náki hé 18 zon manúic zetará Silóomor laráir uñsol gór fori morigiyói, tuáñrár kiyálot ki ítara Jerusalemot táke dé oinno manúic ókkolóttu aró bicí gunágar accíl? Aññí tuáñráre hoóir, noó, montor tuáñra touwá nogoríle tuáñra yó beggún héndila fána óiba. Baade Isaye taráre e meésallan hoiyé, Ekzon manúice íbar baganot eggúa dhuuñr gas lagaiyé. Ek din íbaye hé gassúat gula tuaitó accíl, montor honó gula nófa. Hétunot íbaye bagan soñidaróre hoódde, "Saá, aññí 3 bosór fóijjonto e dhuuñr gassúat gula tuaitó aiyír, montor kessú nófai. Hétolla ibáre haçi féla. Ibáye hánnak meçi kiyá estemal goittó?" Soñidare íbaré zuab dedde, "Ó malik, ibáre aró 1 bosór táito do. Aññí ibár sairó dhákottú kurí fáñc diyum. Baade zodi aiyédde bosór gula dóre, tóile bála. Ar zodi nodóre, tóile haçi félaiyó." Ek ebadotor din Isa ekkán míthing górot taalim diyat accíl. Héçe eggúa maiyafua accíl, zibáre eggúa jine 18 bosór fan biyaram loi raikkíl. Híba guza accíl, ar ebbere úddua uzu ói nofaittó. Isáye híbaré dekí dháke matai hoódde, "Ó hála, tuñí tuáñr biyaramottú azad faiyó." Íbaye híbar uore át raikkíl, tói híba éhonór bútore uzu óigiyoi, ar Allar taarif gorát dóijje. Montor Isáye ebadotor dín biyaram gom goijjé dé hétolla míthing gorór sóddarottú guccá uiththíl. Te manúic ókkolóre hoódde, "Ham goríbolla só din asé, hétolla hé din híinot aiyóre gom óiyo gái, ebadotor dín noó." Montor malike taré zuab dedde, "Ó munafek ókkol, tuáñra fottí ekzone ebadotor dín nizor doóñra yáto gadáre urattú kúli faní hábaito noloizo néki? Tói e maiyafuwa zibá Ibrahímor zerfua, ibáre cóitane 18 bosór fán bañdí raikkíl. Ebadotor dín ki ibáre hé bañdáttu súrai diya nozá né?" Íbaye yían hoiyérár íbar ulda goróiya beggúne córom faiyé. Montor íbaye goijjíl dé taajuippa hamot manúic beggún kúci óiye. Hétuunot Isáye hoódde, "Allar raijjo kiyór dhoilla? Yíanoré aññí ki loi borabor goittám? Yían eggúa hóror danar dhoilla, zibáre ekzon manúice loi nizor baganot lagaiyé. Híba bari uçí eggúa gas ói accíl, ar faik ókkole híbar dhéila ókkolot baha baindé." Abár íbaye hoódde, "Aññí Allar raijjoré ki loi borabor goittám? Allar raijjo óilde cútharor dhoilla, ziínoré eggúa maiyafuaye ek kuri háñccer ánik atha loi miyail, baade hañi beggún fúli uiththé." Isáye cóore-cóore edde fara-fara taalim di-di Jerúsalemor híkka zaat dóijje. Ekzone íbattú fusár gorédde, "Malik, nazat foiya hom né ki?" Íbaye taráre zuab diíl, "Siyon doroza bái gólibolla zan foran di kucíc goró. Kiyólla hoilé aññí tuáñráre hoóir, bicí maincé gólibolla kucíc goríbou, montor nofaríbou. Zeéñtte góror giróse uçí doroza bañdí félaibou, ar tuáñra baáre tíai doroza baijjai-baijjai endila fuá cúru goríba, 'Ó malik, añárálla dorozagán kúlo.' Montor íbaye zuab dibou dé, 'Tuáñra hontú aiccó aññí hoói nofarí.' Hétunot tuáñra hoibá dé, 'Añára tuáñr fúañti háfiya goijjí, ar tuñí añárár goldi-goldi taalim dita.' Montor íbaye tuáñráre hoibóu dé, 'Aññí tuáñráre hoóir, tuáñra hontú aiccó aññí hoói nofarí. Hóraf góroiya ókkol, tuáñra beggún añár héntu dur ó.' Héçe tuáñra hañdibá edde date dat kirkiraibá. Kiyólla hoilé tuáñra dekíba dé Ibrahím, Isahák, Yakub edde oinno nobi ókkol Allar raijjor bútore asé, ar tuáñráre baáre félai diya giyé. Ar manúic ókkol fuk, fosím, uttor edde doóinottú aáiyoré Allar raijjot mela háito boibóu. Zetará ehón fisé asé, tará age óibou, ar zetará ehón age asé, tará fisé óibou." Hé ottót hodún Féroci Isár héçe aáiyoré hoódde, "Tuñí e zaga félai honómikká zoogói, kiyólla hoilé Hérude tuáñre mari félto saár." Isáye taráre hoódde, "Zaiyóre hé cíyalóre hoógoi dé, aññí aijja hailla búdda fái edde biyaraimma ókkolóre gom gorí, ar tin dinor din añár mosús fura óibou. Zeén óibouk, añáttu aijja hailla edde foóror uzu baca luwa foribóu. Kiyólla hoilé honó nobi Jerúsalemor baáre mori nofaré. Óu Jerúsalem, óu Jerúsalem, tui nobi ókkolóre kotól gorós, ar zaráre tor héçe difeçá giyé taráre cílor dóla maros. Kuñíri kúraye zendila nizor sóo ókkolóre híbar fagór bútore dola gorí raké, héndila hobar tor fuaindóre aññí dola gorí rakíto saiyí, montor tuáñra yían nóosó. Soó, tuáñrár gór tuáñrálla háli fori tákibou. Aññí tuáñráre hoóir, tuáñra añáre etún nodekíba, zetún tuáñra nóhoóde, 'Mubarek ubá, zibá Malikor name aiyé.'" Lukas rukú 14. Ek ebadotor din Isa ekzon Féroci ókkolór sóddaror górot hána háito giyé. Manúic ókkolé íbar uzu díyan di saái táikkil. Héçe íbar muúntu eggúa manúic accíl, zibáttu fúla biyaram asé. Isáye alem edde Féroci ókkolóttu fusár gorédde, Córiyote ebadotor din biyaram gom goríbolla ezazot de né náki node? Montor tará nizám mari táikkil. Isáye manúicor uore át rakí gom gorí duñrai diíl. Baade íbaye taráre hoódde, Zodi ebadotor din tuáñrár bútottu honó ekzonor fua yáto doóñra guru fathkuwat fore, tóile tuáñra ki íbaré toratori tulí noloibá né? Montor tará zuab di nófaré. Ze taráre dawot diya giíl, tará hondilla gorí izzoitta zaga basí loiyé dé, yían zettót Isáye deikké, íbaye taráre ekkán meésal fúnaiyé. Zeéñtte tuáñre honókiye boiratta hána háito dawot de, héeñtte zai izzoitta zagat noboiccó goi. Óito fare te tuáñttu aró honó ekzon izzotdar manúicoré dawot diyé. Zodi boile ze tuáñre edde taré dawot diyé, te aññí tuáñre hoibóu de, tor zagagán e manúiccúare de. Hétunot tuáñttu córom fai nisor zagat zai buá foribóu. Montor zeéñtte tuáñre dawot de, héeñtte zai nisor zagat boiccó goi. Zeéne ze tuáñre dawot diyé, te aáiyoré hoó de, dustó, uoror zagat zaiyóre boiyó goi. Hétunot zetará tuáñr fúañti hána há, tará beggúnor muúntu tuñí izzot faiba. Kiyólla hoilé ze nizoré uñsol goré, taré niso gorá zaibou. Ar ze nizoré niso goré, taré uñsol gorá zaibou. Baade Isáye nizor dawot doiyaré hoódde, Zeéñtte tuñí maincóre duúñijjar hánar yáto biyalor hánar dawot do, héeñtte tuáñr dustó ókkol, báiyain ókkol, egana ókkol, yáto atehañsór tuañgor manúic ókkolóre dawot nodiyó. Zodi dile tará yó tuáñre waafes dawot di tuáñr dawot fúñzai dibou. Yáttu aró tuñí mela goríba de ottót gorif, lulá, leéñ, añdá ókkolóre dawot diyó. Héndila goríle tuñí borhot faiba. Kiyólla hoilé tará tuáñre fúñzai di nofaríbou. Ar dórmik ókkol kiyamotor din uçíbo de híya tuñí bodola faiba. Zará íbar fúañti hána háito boiccíl, tarár bútottu ekzone hoódde, Mubarek uba, zibáye Allar raijjot melar hána háibou. Isáye taré hoódde, Ekzon manúice ekkán dhoóñr mela goijjé, ar bicí maincóre dawot diyé. Hánar ottó óiyer ar íbaye zaráre dawot diíl, taráre endila hoói mataibólla nizor gulam difeçáiye, Aiyó, yala beggún toiyar óiye. Montor tará beggúne ek dhoilla bahána diya cúru goijjíl. Foóilar híte hoódde, Aññí ekkán zobin kinní, añáttu hámahá zai yían saá foribóu. Mehérbani gorí añáre maf goró. Arek zone hoódde, Aññí fañs zura doóñra goru kinní, aññí híin háçibou né saitó zair. Mehérbani gorí añáre maf goró. Aró ekzone hoódde, Aññí biyá goijjí, hétolla aññí aái nofaijjúm. Tói hé gulam aái tar girósore híin hoiyé. Baade góror giróse guccáye tar gulamoré hoódde, Toratori cóorór rasta rasta ar goldi goldi zai gorif, lulá, añdá edde leéñ ókkolóre liyanó goi. Gulame hoódde, Malik, tuñí zeén hoiyó héen goijjá óiye. Montor raijjó háli zaga asé. Giróse hé gulamoré hoódde, Cóorór baáre rasta rasta edde foñté foñté za, ar manúic ókkolóre hámahá aitó hoóic, zeéne añár gór bóri zagói. Kiyólla hoilé aññí tuáñráre hoóir, zetarare dawot diya giyé, ítara kiyé añár hána hái nofaríbou. Ísar fúañti eggúa bicí manúicor dhaái zaat accíl. Íbaye fíri taráre hoódde, Ze añár héçe aiyé, íte nizor baf, maa, bou, fuain, báiyain edde bóinain, bólke nizor foranoré uddúa añáre goréde yáttu aró hom muhábbot gorók, ar noóile íte añár sáabi ói nofaré. Zodi kiyé nizor kúrucóre nobói añár fisé-fisé aiyé, íte añár sáabi ói nofaré. Kiyólla hoilé tuáñrár bútore endila hon asó, ze ekkán uñsol gór báñdito saá, Montor age boi tattú yían furafuri banaibólla kula de hédun thiañ asé né nái kiyas gorí nosaá. Ar nóile zeéñtte te guijjagán tulí baade guñça tulí nofare, héeñtte zetará dekíbou ítara beggúne taré téceraibou. Ítara hoibóu de, e manúiccúaye dé guijja tulá cúru goijjíl, montor guñça tulí nofaré. Yáto endila baáñcca hon asé, ze arek zon baáñcca loi larái goittóu za? Montor age boi híte 10,000 fóus loiyóre hítar hélaf 20,000 fóus aibóu dé híinoré mukabela gorí faribóu né náki nofaríbou kiyas gorí nosaá. Zodi nofaríle hé baáñcca duré táite híte nomainda difeçáiyoré boni zaibóilla aros goríbou. Héndila tuáñrár bútottu ze nizor hár kessú eri node, te añár sáabi ói nofaré. Nun toó gom jiníc, montor zodi nunor moza zagói, tóile híinoré ki diyóre abár moza gorá zaibou? Híin zobinollá hamot nuaiyé, ar fáñc ísafe yó hamot nuaiyé. Montor maincé híinoré félai de. Zattú fúintou han asé te fúnouk. Lukas rukú 15. Ek din házana tuloiyé edde gunágar beggún Isár hotá fúnibolla íbar héçe aiccé. Montor Féroci edde alem ókkolé fuçafuçi gorí hoódde, E manúiccúaye gunágar ókkol loi mile, ar tarár fúañti hána há. Hétunot Isáye taráre e meésallan hoiyé. Dóro, tuáñrár bútore ekzonottú 100 bhéra asé. Zodi héntu eggúa añzi zagói, tóile ki íte 99uáre kílat eri añzi giyói dé híbaré tuai nófa fóijjonto notuaibóu né? Te zeéñtte tuai faibóu, héeñtte kúciye híbaré hañdót tuli loibóu. Ar górot aái tar fúañijja edde ate hañsór manúic ókkolóre mataiyóre hoibóu de, añár fúañti kúci goró, kiyólla hoilé aññí añár añzi giyói dé bhéra tuai faiyí. Aññí tuáñráre hoóir, thík héndila toówa gorá noforé de 99 zon dórmikóttu aró ekzon gunágar toówa goillé biyóstot bicí kúci óibou. Yáto dóro, eggúa maiyafuattú 10cán rufar foicá asé. Zodi héntu ekkán añzi zagói, tóile ki híbaye serak dórai gór kúñsa yíanoré tuai nófa fóijjonto cúndor gorí notuaibóu né? Híbaye zeéñtte tuai faibóu, héeñtte híbar fúañijjáni edde ate hañsór manúic ókkolóre mataiyóre hoibóu, añár fúañti kúci goró, kiyólla hoilé aññí añár añzi giyói dé foicáre tuai faiyí. Aññí tuáñráre hoóir, thík héndila ekzon gunágar toówa goillé Allar fírista ókkolór muúntu kúci ó. Isáye aró hoódde, Eggúa manúicottú duwá fua asé. Taráttu fua cóñçouaye baforé hoódde, abá, añár boratot cómbottí ziín fai híin añáre difélo. Tói bafe íbar cómbottíré taráre borat gorí diyé. Hoek din baade cóñço fúawaye tar cómbottí beggún dola gorí loi ekkán durór decót giyégói. Ar héçe mon zokká soli cómbottí beggún fúrai félail. Tattú beggún hóssa goijja ói baade hé dec guñçat eggúa dhoóñr rath óiye, ar te zorurotot foijjíl. Hétolla te zai eggúa hé decóitta manúicottú ham saiyé, ar íbaye taré cúor sóraibólla nizor kílat difeçáiye. Cúore ze gasór sóñi háitou, tattú fet bóraibólla híin háitou mone hoitou. Montor honókiye taré kessú noditou. Baade te buzónot aái hoódde, añár bafor mozur ókkolé hodún hodún háitou far, ar aññí eçé búkke morir. Aññí uçí añár bafor héçe zaiyum, ar íbaré hoiyúm de, abá, aññí Allar edde tuáñr uldha guná goijjí. Añáre ar tuáñr fua boli hoibólla layek noó, añáre tuáñr ekzon mozuror dhóilla gorí rakó. Tói te uçí nizor bafor héçe giyé. Montor te duré táite taré dekí bafottú fet fuijjíl. Bafe fuar hañsé duñri zai taré bukot bazáiye edde appá diyé. Hétunot fuaye hoódde, abá, aññí Allar edde tuáñr uldha guná goijjí. Añáre ar tuáñr fua boli hoibólla layek noó. Montor bafe íbar gulam ókkolóre hoódde, toratori beggúnottú aró gom zubba aní taré fiñdai do. Tar átot oñçi do, ar théngot centár fiñdai do. Boli goru aní zooró, añára hái kúci gorí. Kiyólla hoilé añár e fuawá mori giyíl goi, montor abar zinda óiye. Te áñzi gíyil goi, ehón faa giyé. Tarfore tará beggúne kúci gorát dóijje. Héeñtte íbar dhoóñr fuawá kédit accíl. Zeéñtte te góror dháke aiccé, te tal bazanar edde nasor abas fúinne. Hétunot te eggúa mozuroré matái eçé ki ódde fusár goijjé. Íte taré hoódde, tuáñr bái wafes aiccé, ar tuáñr bafe boli goru zoóñraiyé, kiyólla hoilé taré gome edde aramiyote faiyé. Yián fúni te guccá ói górot góilto nosaár. Hétunot tar baf baáre aáiyoré górot gólibólla taré aros goijjíl. Montor te tar baforé zuafot hoódde, soó, etó bosór fán aññí tuáñr gulami gorí-gorí aiyír, ar aññí honódin tuáñr hókum nomani nótakí. Toóu añár dustó ókkolór fúañti kúci goríbollá añáre tuñí eggúa sóolor soóddua honódin nódo. Montor tuáñr fua ite zeéñtte aiccé, ze tuáñr cómbottí magi ókkol lói fúrai félaiyé, tallá tuñí boli goru zoóñraiyó. Íbayé taré hoódde, ó fút, tui de añár fúañti hámicá asós, ar zedún añáttú asé, híin beggún tor. Montor ehón kúci edde mela gorár fóros, kiyólla hoilé tor bái ibá mori giyíl goi, abár zinda óiye, áñzi gíyil goi, ehón faa giyé. Lukas rukú 16. Isáye sáhabi ókkolóre hoódde, eggúa tuañgor manúicottú ekzon zimmadar accíl. Íbar dón-combottí ókkol hé zimmadare sárhar gorí féler bóli hoói maincé íbaré elzam lagaiyé. Hétunot íbayé taré matai fusár gorédde, aññí tor babute iín ki fúnir? Tor zimmadari hamor ísaf de. Kiyólla hoilé muúntu tui ar zimmadar ói nofaríbi. Hé zimmadare mone-mone hoódde, yá aññí ki goijjúm? Añár giróse de añáttu zimmadari ham loi féler. Añáttu de meçi haçibólla bol nái, ar hórat magíte corom lage. Aññí ki goijjúm zani faijjí. Zeéne añáttu zeéñtte zimmadari ham loi féle, héeñtte maincé añáre tarár górot zaga de. Tói te tar girósor fotidaroré ekzon-ekzon gorí matai foóilawáttu fusár gorédde, añár giróse tuáñttú foti hodún fár? Íte hoódde, 900 gelom zaitul tel. Zimmadare ítare hoódde, tuñí tuáñr bil loiyóre toraturi boói 450 gelom lekí do. Ar ekzonoré hoódde, tuñí hodún udár loiyó? Íte hoódde, 50 mon giñu. Hétunot te ítare hoódde, tuáñr bil loiyóre 40 mon lekí do. Giróse beiman zimmadaror saláki dekí taarif goijjé. Kiyólla hoilé e duniyar manúic ókkol nizor manúic ókkol lói solafírat nuror fuaindóttu aró bicí salak. Aññí tuáñráre hoóir, duniyaibi cómbottí loi nizollá dustó bano. Zeéne zeéñtte híin fúrai zagói, héeñtte ítara tuáñráre abadulabadi zagat tákito de. Ze homot imandari dahá, te bicíto imandari dahá. Ar ze homot beimani goré, te bicíto beimani goré. Yíanollá zodi tuáñra duniyaibi cómbottit imandari nodahó, tóile hone tuáñráre bóroca gorí asól cómbottí dibou? Ar zodi tuáñra arek zonor malot imandari nodahó, tóile ziín tuáñrár asé, híin tuáñráre hone dibou? Honíkkaye dui girósor hékmot gorí nofaré. Kiyólla hoilé te ekzonoré deéi nofaríbou, arek zonoré muhábbot goríbou, yáto ekzon loi bonibóu, arek zonoré íñca goríbou. Tuáñra ekku fúañti Allar edde cómbottír hékmot gorí nofaríba. Féroci ókkol, zetará thiañr lalós óla accíl, ítara híin beggún fúni Isáre técarail. Isáye ítararé hoódde, tuáñra óilade uitará, zará manúic ókkolór muúntu nizoré nize ebadoti kúala, montor Allaye tuáñrár dil zane. Kiyólla hoilé ziyán maincór nozorot bicí dami, yían Allar nozorot honó dam nái. Córiyot edde nobi ókkol Yaháya fóijjonto soillíl. Hé ottólloti Allar raijjor kúcbor tobolik gorá zar, ar fottí ekzon bolazuri yíanot gólat asé. Montor córiyotor eggúa noktá búzi zaáttu aró asán edde zobin dónco ówa aró asán. Ze nizor bouwóre sári areggúa maiyafua biyá goré, íte zená goré. Ar ze sáijja maiyafuaré biyá goré, íte yó zená goré. Ekzon tuañgor manúic accíl, zibáye bainno rongor edde dami-dami hoor fiñdítou, ar fottí din ayaci gorí tákitou. Lasár name ekzon hórat magoiya íbar dorozat raká zaito. Tar gaa guñçat gá accíl. Ar tuañgor manúicor thebilóttu ze hánagin forito, íbaye híin hái fet bóraibólla saito. Kuñir ókkole uddúa aiyóre íbar gá ókkol lekíto. Baade eén óiye, hé gorif manúiccúa morigiyói. Ar fírista ókkole íbare Ibrahímor héçe loigiyé. Yárbaade ekdin tuañgor manúiccúa yó morigiyói. Ar íbare dohon gora giyé. Íba jáannamot azab fadde héntu uormikká saiyér ar duróttu lóti Ibrahímoré ar íbar dhákottu Lasáróre deikké. Hé tuunot íbaye guzori hoódde, "Ó baf Ibrahím, añár uore rahám gorí Lasáróre añár héçe difeço, zeéne fanít mazé íbar oñlor matá burái añár zir thánda goré. Kiyólla hoilé aññí e ooinot bicí duk fair." Montor Ibrahíme hoódde, "Ó fút, monot gorí saá, tui tor zindigit gom gom jiníc loi hotó cúk goijjós, ar Lasár hotó duk fail. Montor yala íba eçé cánti far, ar tui duk foór. Iín beggún baade tor edde añárár mazé dhoóñr dumburu asé, zeéne kiyóttu entú tor héçe zaito mone hoilé zai nofaré, ar kiyóttu héntu añárár héçe aitó mone hoilé ai nofaré." Hé tuunot íbaye hoódde, "Ó baá, héen óile aññí tuáñre aros gorír, Lasáróre añár bafor górot difeçó. Kiyólla hoilé añáttu fañssúa bái asé, zeéne íbaye ítararé úñciyari difare, ar noóile ítara yó e azafor zaga yiánot aibóu." Montor Ibrahíme hoódde, "Tarár héçe Musár edde nobi ókkolór kitab asé, tará híinor hotá fúnouk." Íbaye hoódde, "Noó, noó, ó baf Ibrahím, zodi mora ókkolóttu kiyé ítarar héçe zailé, ítara touwá goríbou." Montor Ibrahíme hoódde, "Zodi ítara Musár edde nobi ókkolór hotá nofúne, tóile kiyé morattú uçí zailé yó ítara biccác nogoríbou." Lukas rukú 17. Ekdin Isáye íbar sáhabi ókkolóre hoódde, Gunár uzu uskai dede híin de aibóu de aibóu, montor assús uitar uore, zar zoriya híin aiyé. Ítar golat cílor sakki bañdíyoré doijjat félai diya za ítalla bicí beétor óibou. Zodi íte e cóñço ókkolór bútottu honó ekzonoré guná goittóu uskai de. Úñciyar takó, zodi tuáñr báiye hosúri goré, ítare doóñk diyó. Zodi íte touwá goré, ítare maf goríyo. Zodi íte ek dinot tuáñr uldha háñtbar hosúri goré, ar háñtobar tuáñr hañsé aáiyoré hoóde ki, aññí touwá goijjí, tóile tuáñttú ítare maf gorí diya foribóu. Hétuunot aásáb ókkolé Malikoré hoódde, Añárár iman barái do. Malike hoódde, Zodi tuáñráttu eggúa hóiror dana borabor iman táke, tóile tuáñra e tuitta gassúare hoói faribá, cíoñróddua háñri zaiyóre doijjat fúñthgói. Hé gassúaye tuáñrár hotá manibóu. Dóro, tuáñrár bútore honó ekzonottú ál goríbollá yáto béra soraibólla eggúa gulam asé. Gulam zeéñtte kétittú aibóu, hétunot íbaye ki taré endila hoibóu né, hára aáiyoré hána háitou boi? Bilkúl nohoibóu. Bólke íbaye hoibóu de, añálla hána tóiyar gor, ar keñilot hoor bañdí añáttu háfiya goijjá nóoiyó fóijjonto añáre hékmot gor, baade tui háfiya gorí faribi. Gulammúaye íbar hotá mozin goijjé dé yíanollá ki ítare cúkuriya goríbou? Bilkúl nogoríbou. Héndila tuáñra yó, tuáñráre hókum díyé dé híin beggún goijjá ói baade, tuáñra hoiyó de, añára behazor gulam ókkol, añára baná añárár fóros adai goijjí dé. Baade eén óiye, Isa Jerusalemor híkka zadde ottót Samariya edde Galilor mazóttu zar. Íba ekkán farat góler ar 10 zon kurus biyaraimma íballói dola óiye. Ítara duré tíai guzori abas di hoódde, Ó Isa, ó Ustat, añárár uore rahám goró. Íbaye taráre dekí hoódde, Zo, nizoré nize imam ókkolóre dahógoi. Ar eén óiye, tará zaite zaite paksáf óigiyoi. Tarár bútottu ekzone nize gom óiye dé yían dekí, eggúa dhoóñr abas loi Allar taarif gorí-gorí fíri aiccé. Ar Isár théngot uñíte fori íbaré cúkuriya goijjé. Íte accíl ekzon Samari. Isáye fusár gorédde, 10 zon ki pak-sáf noó né? Montor ar no zon hoçé? Allar taarif goríbolla ei bidecóitta ibá baade ar kiyé fíri núaiyé né ki? Baade íbaye taré hoódde, Uçí zoogói, tuáñr imane tuáñre gom goijjé. Zeéñtte Féroci ókkolé Allar raijjo hoóñtte aibóu dé yían Isáttu fusár goijjé, íbaye taráre zuab dedde, Allar raijjo dahá za dé héndila gorí nuaibóu. Ar manúic ókkolé yó nohoibóu dé, soó, yián eçé asé, yáto uçé asé. Kiyólla hoilé Allar raijjo tuáñrár mazé asé. Íbaye nizor sáhabi ókkolóre hoódde, Eén din aibóu dé, tuáñra Manúicor Fuar din ókkolóttu ek din óile saibólla azzu goríba, montor nodekíba. Manúic ókkolé tuáñráre hoibóu dé, eçé soó, yáto uçé soó, montor tuáñra nozaiyó, ar tarár fisálí yó noóiyo. Kiyólla hoilé zendila assanor ek dhákottú bijili somkilé arek dhákottú somke, Manúicor Fua aibóu dé yála yó héndila óibou. Montor age íbattú bicí duk boddaic gorá foribóu, ar e zobonar maincé íbaré inkar goríbou. Zendila Nuúr din ókkolót óiye, héndila Manúicor Fuar din ókkolót óibou. Zetódin Nuú kicthit nóuçé ar tuwán aiyóre manúic beggúnoré dóngco nógoré, hétodin fóijjonto tará háafiya goijjíl, biyá goijjíl ar biyá diíl. Héndila Luútor din ókkolót óiye. Manúic ókkol háafiyat, besakinat, kéti gorát ar gór bándat accíl. Montor zedin Luút Sódomottú neeillé, hédin assanottú ooin edde ooine cílor zór diyóre tará beggúnoré dóngco goijjíl. Manúicor Fua zaháir óibou dé hédino héndila óibou. Hédin ze góror sádor uore táke, íte góror bútottu mal-sáman loibollá lamat nuaiyók. Héndila ze kétit asé, íte héntu waafes nuaiyók. Luútor bobóre monot gorí soó. Ze nizor zibon basaitó kucíc goré, íte yían háraibou, ar ze nizor zibon hára, íte yían basai rakíbou. Aññí tuáñráre hoóir, hé raitta duizon ek bisánat tákibou, taráttu ekzonoré loizaibói, ar ekzonoré eri zaibói. Duizon maiyafuainde ek kufúañti sakki gúraibou, taráttu ekzonoré loizaibói, ar ekzonoré eri zaibói. Duizon manúic ek kufúañti kétit tákibou, taráttu ekzonoré loizaibói, ar ekzonoré eri zaibói. Sáhabi ókkolé fusár gorédde, Malik, iín hoçé óibou dé? Íbaye taráre hoódde, Zeçé mora asé, héçe sil ókkol zoma óibou. Lukas rukú 18. Baade sáhabi ókkolóttu hámicá dua gorá foribóu dé ar hímmot nóhará foribóu dé yían cíkaibólla Isáye taráre e meésallan hoiyé. Íbaye hoódde, Ekkán cóorot ekzon kazi asé, zibáye noó Allaré dhoraitó ar noó maincóre fac goittó. Hé cóorot ekzon rari accíl. Híba barbár tar héçe aái aros goittó dé, añár uldha goróiyattu añáre insáf gorí do. Te kessú halollá inkar goijjíl. Montor fisóttu targá te hoódde, aññí noó Allaré dhorai, ar noó maincóre fac gorí. Montor toó e rariwáye añáre ferecan gorát asé dé hétolla, aññí ibáre bisar gorí diyum. Ar nóile ibá barbár aái aái añáre óran goríbou. Yárbaade malike taráre hoódde, Nabisari kaziye ki hoiyé dé yían fúno. Hétolla zetará din-rait Allar hañsé foriyad goré, íbar hé basí loiya bonda ókkolóre ki íbaye bisar gorí nodibó né? Íbaye ki yían goitté deri goríbou? Aññí tuáñráre hoóir, íbaye toratori ítararé bisar gorí dibou. Montor Manúicor Fua zeéñtte aibóu, héeñtte ki íbaye duniyait iman dekíbou? Hodún manúic zetará nizoré nize dórmik bóli tháare ar oinno zonoré téc mare, taráre Isáye e meésallan fúnaiyé. Duizon manúic Baitul Mukaddosót dua goittó giyé. Ekzon accíl Féroci, edde arekzon accíl házana tuloiya. Féroci uwáye tíyai nizor babute endila dua gorédde, Ó Allah, aññí tuáñre cúkuriya gorídde, aññí oinno manúicor dhóilla dhaháñit, nabisari ar zenákur noó. Aññí e házanattu loiyar dhóilla yó noó. Aññí cáttaye duibar ruza rakí, ar añár fura amodonittú 10 bákor ek bák tuáñre di. Montor házanattu loiyawá ekkágure duré tíyai accíl. Assanor uzu saibólla uddúate issá nogorér, bólke buk kilai-kilai hoódde, Ó Allah, aññí gunágaror uore rahám goró. Aññí tuáñráre hoóir, hé manúiccúa Allar nozorot dórmik bóli thóori górot uafes giyói. Montor hé Féroci uá noó. Ze nizoré nize uñsol goré, taré niso gorá zaibou. Ar ze nizoré nize niso goré, taré uñsol gorá zaibou. Tói baade maincé tarár gura fuaindóre úddua Ísar héçe anát dóijje, zeéne íbaye tarár uore át de. Montor sáabi ókkolé yían deikkére ar taráre záijjeçáiye. Isáye fuaindóre íbar dháke matai hoódde, Fuaindóre añár héçe aitó do, ítararé noóillo, kiyólla hoilé Allar raijjo ítarar dhóilla maincé hásil goré. Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, ze Allar raijjoré eggúa gura fuar dhóilla gorí nogosé, te honódin yíanot góli nofaríbou. Hétuunot ekzon sóddáre Isáttu fusár gorédde, Gom ustat, ofúrani zibon faite añáttu ki gorá foribóu? Isáye taré hoódde, Tuñí añáre gom kiyá hoór? Alla baade ar kiyé gom nái. Tuñí de hókum ókkol zano, zena nogoijjó, kun nogoijjó, sur nogoijjó, misá goba nodiyó, nizor bafmaré izzot goró. Te hoódde, Gura hale lóti aññí híin beggún mani-mani aiyír. Yían fúni Isáye taré hoódde, Aijjó tuáñttu ekkán ham baki asé. Tuáñttu asé dé híin beggún besi gorif ókkolóre doogói. Tói tuñí bíyostot don faiba. Ar aáiyoré añár fisáli óiyogái. Hé hóta fúni te kúb bezar óiye, kiyólla hoilé te bicí tuañgor accíl. Isáye tar uzu saái hoódde, Tuañgor manúic ókkol Allar raijjot gólite hondila mockil óibou. Kiyólla hoilé ekzon tuañgor manúic Allar raijjot góilte eggúa uñth fúñcor faáiyottú neeli zaa aró bicí asán óibou. Fúnoiya ókkolé hoódde, Tóile hone nazat fai faribóu? Isáye zuab dedde, Insáne ziyán gorí nofaré, yían Allaye gorí fare. Fitore Isáre hoódde, Soó, añára de górbari beggún eri di tuáñr fisáli óiyi. Isáye taráre hoódde, Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, ze Allar raijjor wasté gór, bou, báiyain, bafma edde fuain eri diyé, te e zobanat aró bicí faibóu, ar aibóu dé zobanat ofúrani zibon faibóu. Yárbaade Isáye íbar 12 zon sáabiré ek kinare loizai hoódde, Añára uore Jerusalemot zair, ar Manúicor Fuar babute nobi ókkolé ziín-ziín leikké híin beggún fura óibou. Íbaré beyuhúdi ókkolór átot gosái diya zaibou. Maincé íbaré íngca goríbou, be-izzoti goríbou, edde íbar gaat séf maribóu, íbaré coóñk mari baade mari félaibóu. Montor tin dinor dín íba abár zinda ói uçíbou. Montor sáabi ókkolé híin ekkán uddúa buzí nófaré. Hé hotár maáni taráttu luwai accíl, hétolla íbaye ki hoódde yían tará hoói nofaré. Isa zaite-zaite Jerikó cóorór dháke foóñicce. Héçe ekzon añdá manúic rastar hañsat boói hórat magat accíl. Bicí manúic ókkol zadde abas fúni te eçé ki ódde fusár goijjíl. Maincé taré hoódde, Nasárotor Isa e bóli zar. Hétuunot te guzori hoódde, Ó Daudor fua Isa, añár uore rahám goró. Zetará age zar, tará taré dóñk di nizám óitou hoiyé. Montor te aró dhoóñr gorí guzori hoódde, Ó Daudor fua, añár uore rahám goró. Hétuunot Isa tíyai taré íbar héçe aintóu hókum díye. Te dháke aiccér ar Isáye tattú fusár gorédde, Tuñí ki soó, aññí tuáñlla ki goittám? Te hoódde, Ó Malik, añáttu dekítou mone hoór. Isáye taré hoódde, Tóile yían óuk, tuáñr imane tuáñre gom goijjé. Te ehón dekí faijjíl, ar Allar taarif gorí-gorí Isár fisé-fisé giyé. Manúic beggúne yían dekí Allar taarif goijjé. Lukas rukú 19. Isa Jerikó cóorót góli bútottu zaat accíl. Héçe ekzon Zakkeyos námor manúic accíl. Te eggúa dhoóñr házana túloiya ar tuañgor manúic accíl. Isa honnúa de yían saibólla te kucíc goijjíl. Montor manúicor dhoóñr dhaáiyor zoriya te saái nófaré, kiyólla hoilé te baçí accíl. Hétolla te Isáre saibólla muúmikká duñri zai eggúa dhuuñr gasót uiththíl, kiyólla hoilé Isa hé rasta bái zaibou. Isa zeéñtte hé zagat foóñiccé, íbaye uormikká saái taré hoódde, Ó Zakkeyos, hára lami ai, kiyólla hoilé aijja añáttu tor górot táka foribóu. Hétunot te toratori lami accíl, ar kúcir sáate íbaré estokbal goijjé. Yían dekí manúic beggúne fuçafuçi gorá cúru gorí hoódde, Íba ekzon gunágaror górbou óitou giyé. Zakkeyos tíyai Malikoré hoódde, Soó Malik, añár cómbottíttu eddók aññí gorif ókkolóre difélir. Ar zodi aññí honókiyóttu nahókot kessú loi tákile, taré aññí sairgún waafes fírai diyum. Isáye taré hoódde, Aijja e górot nazat aiccé, kiyólla hoilé ibá yó eggúa Ibrahímor fua. Manúicor Fua aiccé dé áñzi giyói dé ítararé tuaibólla edde nazat dibollá. Tará hotá híin beggún fúnedde ottót Isáye taráre ekkán meésal hoiyé, kiyólla hoilé íba Jerúsalemor dháke accíl, ar tará tháaijjíl dé Allar raijjo bicí hára zahér óibou. Íbaye hoódde, Ekzon bóddoro manúic baáñcca bónibollá ekkán durór decót giyé. Baade íba waafes aibólla niyot goijjíl. Zaibar age íbaye nizor gulam ókkolór bútottu 10 zonoré matái, ekzonoré ekkán ekkán gorí 10cán cúnar fóica di hoódde, Aññí zetódin núaiyí, hétodin fóijjonto iín loi códori gorógoi. Montor íbar decóitta ókkolé íbaré dei nofaré. Hétolla tará íbar fisé hóborgúa difeçái, endila hoói hóbor díye dé ki, e manúiccúaré añárár baáñcca óito dito mone nohoór. Toóu íbaré baáñcca bana giyé. Íba zeéñtte waafes aiccé, íbaye íbar gulam zetaráre thiañ diíl, taráre mataiyé, zeéne tará códori gorí hodún hamaiyé dé yían zani fare. Foóilawáye aáiyoré hoódde, Ó malik, tuáñr foicá loi aññí aró 10 gun baráiyi. Íbaye taré hoódde, Cabac, gom gulam, tui bicí cóñçot imandari daháiyos. Yala tui 10cán cóorór zimma lo. Dusárawáye aáiyoré hoódde, Ó malik, tuáñr foicá loi aññí aró fañs gun baráiyi. Íbaye taré yó hoódde, Tui yó fañssán cóorór uore hókumot gor. Baade arek zon aái hoódde, Ó malik, ótiya tuáñr foicá. Aññí yiánoré ekkán fakít berái luwai raikkílam. Kiyólla hoilé aññí tuáñre dhoraiyí. Tuñí ekzon doró manúic. Ziín tuñí nórakó, híin tuñí tuló. Ar ziín tuñí nólagó, híin haço. Íbaye taré hoódde, Ó behar gulam, tor mukór zuban loi aññí tor bisar goijjúm. Tui de zainti aññí ekzon doró manúic de yían. Ziín aññí nórakí, híin aññí tulí. Ar ziín aññí nólagai, híin aññí haçi. Héen óile añár thiañ bengót kiyá nórakos? Héndila goittí bóli aññí waafes aáiyoré híinor fúañti kessú cút faitam. Zetará íbar dháke tíai accíl, ítararé íbaye hoódde, Itattú foicágan loifélai zattú 10cán foicá asé, taré doogói. Ítara íbaré hoódde, Malik, tattú dé agelóti 10cán foicá asé. Aññí tuáñráre hoóir, zattú asé, taré aró diya zaibou. Ar zattú nái, tattú asé dé híin óddua loiféla zaibou. Montor añár duccon ókkol zetará nósaá dé aññí tarár baáñcca boni, ítararé yoóñt aní añár muúntu marifélo. Hé hotá híin hoói baade Isá tarár age-age Jerúsalemor uzu zaat accíl. Íba zeéñtte Zaitul Murát asé dé Betfégi edde Betaniya farar dháke foóñicce, héttunot íbar duwá sáhabire íbar age endilla hoói difeçáil. Tuáñra muúmor farat zo, héçe góli mottor eggúa baindá gadár sóol ot faiba, zibár uore kiyé honódin nósoré, híbaré kúli eçé anógoi. Zodi honókiyé tuáñráttu fusár goré, tuáñra híbaré kiyólla kúlor, tóile hoibá de ki, Malikottú ibáre lager. Ze taráre difeçáil, tará giyérar íbaye hoiyé dé mozin loot faiyé. Tará gadár sóuwaré kúlerrar, híbar giróse fusár gorédde, Tuáñra gadár sóuwaré kiyólla kúlor? Tará hoódde, Malikottú ibáre lager. Tará híbaré Isár héçe ainníl, ar híbar uore tarár gaar saddor bicái di Isáre buwá goráil. Íba zadde ottót manúic ókkolé tarár saddor ókkol rastat bicái diyát accíl. Zaite zaite íba Zaitul murár lamonir hañsáhañsí foóñiccerar sáhabi ókkolór guñça dhaáiye ze keramot ókkol deikkíl, híin beggúnor zoriya kúciye guzori Allar taarif gorát dóijje. Edde hoódde, Mubarek hé baácca, zibá Malikor name aiyér, biyóstot cánti óuk, ar héçe taarif óuk. Dhaáiyor bútottu hodún Férucíye íbaré hoódde, Ustat, tuáñr sáhabi ókkolóre nizám óito hoó. Íbaye taráre zuab dedde, Aññí tuáñráre hoóir, zodi itará nizám ói táke, tóile cíl ókkol guzori uçíbou. Íba zeéñtte Jerusalemor dháke aiccé, hétunot cóorgán dekí yíanolla haindé, ar hoódde, Ah, tuiyó zodi aijja cánti kiyé ané dé yían zaintiya, montor yala yían tor sukóttu luwai giyói. Kiyólla hoilé tor uore eén din aibóu de, tor duccon ókkolé tor uldha debal tulí toré gíri dóribo, edde sairó dhákottú gérgual goríbo. Toré edde tor bútoror fuaindóre meçit añsár maribóu, ar tor bútore eggúa cílor uore areggúa cíl norakíbou. Kiyólla hoilé Allaye toré basaitóu aiccé dé ottóre tui nóosinós. Baade Isa Baitul Mukaddosór uçánot góli zetará héçe besakina gorér, ítararé lorai diyat dóijje. Íbaye ítararé hoódde, Pak Kitafot leikká asé, añár gór munazator gór óibou. Montor tuáñra yiánoré dhaháñitor addhahána banai félaiyó. Isa fottí din Baitul Mukaddosót taalim diyat accíl. Montor dhoóñr imam, alem, edde manúicor dhaidhoór ókkolé íbaré mari félaibár kucícot accíl. Toóu yían goríbolla tará honó mouka nófa. Kiyólla hoilé manúic beggúne íbar hotáre oóñl gorí fúnitou. Lukas rukú 20. Ek din Isa zeéñtte Baitul Mukaddosót manúic ókkolóre taalim der, edde Allar kúc hobór fúnar, hétunot dhoóñr imam edde alem ókkolé murubbi ókkolór fúañti Isár hañsé aiccé. Tará íbaré hoódde, Añáráre hoó sai, tuñí e ham ín ki adíkar loi gorór? Iín goríbolla tuáñre hone adíkar diyé? Hétunot Isáye taráre zuab dedde, Aññí yó tuáñráttu ekkán súal fúsar goijjúm. Añáre zuab do, Yaháyaye báftismá dibar adíkar Allattú faiyé dé né náki manúicottú faiyé dé? Tará ekzonoré ekzone hoódde, Zodi añára Allattú faiyé hoói, tóile íbaye hoibóu de, tuáñra íbar uore iman kiyá núano? Montor zodi añára hoói manúicottú faiyé, tóile manúic beggúne añáráre cílor dóla maribóu. Kiyólla hoilé tará biccác goré de Yaháya uggúa nobi accíl. Hétolla tará zuab dedde, Añára hoói nofarí, yían har héntu aiccé. Isáye taráre hoódde, Tóile aññí yó tuáñráre nohoiyúm, aññí iín hon adíkar loi gorír. Tarfore Isáye manúic ókkolóre e meésállán huá cúru goijjíl. Ekzon manúice ekkán angur kéti goijjé. Íbaye yían hodún cacáre keriya di boóut dinolla ekkán decót giyói. Ar anguror ainda aiccér ar íbaye eggúa gulamoré cacá ókkolór héçe difeçáiye, zeéne tará íbaré kétittu kessú gular bák de. Montor cacá ókkolé taré fiçi háli até duñrai diyé. Íbaye abár areggúa gulam difeçáiye. Tará taré yó fiçí ar bicí beizzoti gorí háli áte duñrai diyé. Baade íbaye tisára gulam di feçáiye. Tará taré zohóm gorí baáre félai diyé. Hétunot angur kétir giróse hoódde, "Yá aññí ki goittám? Aññí añár adoijja fuaré di feçaiyúm. Tará hámaha íbaré izzot goríbou." Montor cacá ókkolé fua íbaré dekí ekzonoré ekzone hoódde, "Ite mirasdár, aiyó, añára itaré mari félai, zeéne miras añárár ói zagói." Tói tará íbaré angur kétir baáre neelai mari félaiyé. Yala angur kétir giróse taráre ki goríbou fánlar? Íbaye aái hé cacá ókkolóre mari félaibóu, edde kétigan oinno kiyóre di félaibóu. Tará yían fúni hoódde, "Endilla honódin noóuk." Montor Isáye tarár híkka saái hoódde, Tóile kalamot leikká asé dé yíanor maáni ki? Ze cíl mistíriye inkar goijjé, híba beggúnottú aró bicí zoruri cíl ói aiccé. Ze hé cílor uore foribóu, íte báñgi hán-hán ói zaibói. Montor zar uore hé cíl híba foribóu, íte ficí zaibói. Hétunot dhoóñr imam edde alem ókkolé íbaré dóitto kucíc goijjíl. Kiyólla hoilé tará buijjé dé ki hé meésal yían tarár hélaf hoiyé, montor tará maincóre dhoraiyé. Tará íbar uzu saái táikkil, ar íbar hotát thék doríbolla gom manúicor dhóilla gorí jasus di feçáiye, zeéne tará íbaré hákim edde adikari ókkolór átot tulí di fare. Jasus ókkolé Ísattu fusár gorédde, "Ustat, añára zani tuñí sóiyi hoó edde sóiyi talim do, ar tuñí honíkiyóre forók nógoró, montor sóiyi gorí Allar rastar babute talim do. Añáráttu Káisaróre házana diya foribóu né náki noforibóu?" Montor Isáye tarár salákire zaniyóre taráre hoódde, "Añáre ekkán dinár dahó, yiánot har sóbi edde har nam asé?" Tará zuab dedde, "Káisarór." Hétunot íbaye taráre hoódde, "Tóile ziín Káisarór, híin Káisaróre doogói, ar ziín Allar, híin Allaré doogói." Ítara manúicor muúntu íbar hotát honó thék dóri nófare, bólke íbar zuafot tará ammúk ói nizám mari táikkil. Tarfore kessú Sadukái, zetará hácor nai bóli biccác goré, tará Isár hañsé aái íbattú súal fúsar gorédde, "Ustat, Musáye añárálla leikké dé ki hoilé, zodi honókiyór báiye biyá gorí fuain sára mori zagói, tóile tar báiyottú tar bouwóre biyá gorá foribóu, edde báiyolla bis foida gorá foribóu. Dóro, háñtzon bái accíl, foóila báiye bou biyá gorí fuain sára mori giyói. Dusára báiye yó híbaré biyá gorí fuain sára mori giyói. Baade tesára báiye yó híbaré biyá goijjé. Héndilla tará háñt báiye híbaré biyá gorí fuain sára mori giyói. Ahérit maiyafuawá yó mori giyói. Tói hácoror din híba har bou óibou? Kiyólla hoilé tará háñt báiye híbaré biyá goijjíl." Isáye taráre zuab dedde, "E zobanar manúic ókkolé biyá goré, edde biyá de. Montor zetará morattú hácoror din uçíbar edde hé raijjo faibor layek buli dóre, tará biyá nogoré, ar taráre biyá node. Tará ar mori nofaríbou, kiyólla hoilé tará fírista ókkolór dhoilla, edde Allar fuain. Taráre morattú zinda gorá giyé. Montor mora ókkol zinda ói uçé dé yían Musáye ooinor záñdhdhuwár baabute leikké dé héçe uddúa sábut goijjé. Héçe íbaye Malikoré Ibrahímor Alla, Isahákor Alla, edde Yakufor Alla hoói dhaikké. Kiyólla hoilé Alla toó mora ókkolór Alla noó, montor zinda ókkolór Alla. Kiyólla hoilé íbar hañsé beggún zinda." Tói kessú alem ókkolé íbaré hoódde, "Cabác ustat, tuñí gom hoiyó." Yárbaade tará íbattú ar honó súal goríbolla hímmote noditóu. Isáye taráre hoódde, "Maincé keéngorí Moósiré Daudor fua buli hoó? Kiyólla hoilé Daude nize Zobur kitafot hoiyé dé, 'Malike añár Malikoré hoódde, añár dhen dhákottú boiyó, zetukkún foijjónto aññí tuáñr duccon ókkolóre tuáñr théngor tole nógorí.' Daude toó íbaré Malik dhaikké, tóile íba keéngorí Daudor fua ói faribóu? Manúic beggúne íbar hotá fúnedde ottót Isáye íbar sáhabi ókkolóre hoódde, Alem ókkolóttu úñciyar táikko, zetará lamba-lamba kuruta fiñdí beraitóu saá. Ítara bazare-bazare sólam faitóu ar míthing gór ókkolót dorhari házirát edde mela ókkolót izzotor zagat boitóu fosón goré. Tará rari ókkolór cómbottí luth goré ar fúañti-fúañti maincóre daháibollá lamba-lamba dua goré. Manúic híine bicí dhoóñr cáñza faibóu. Lukas rukú 21. Yárbaade Ísa suk tuillér ar tuañgor maincé tarár sódka ókkol Baitul Mukaddosór dan bakcút dháledde deikké. Íbaye eggúa gorif rariye yó héçe duiyán cóñço focá dedde deikké. Héttuunot íbaye hoódde, Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, e gorif rariwáye oinno beggúnottú aró bicí diyé. Kiyólla hoilé oinno beggúne tarár bicí dón asé dé héntu diyé dé. Montor ibáye nizor gorif hálotot basi tákibollá ziín asé, híin beggún difélaiyé. Zeéñtte kessú maincé Baitul Mukaddosóre cúndor-cúndor cíl loi edde Allaré diya hádiya ókkol loi háñza giyé dé yíanor baabute huáhui gorér, hétuunot Isáye hoódde, Tuáñra eçé ziín dekór, híinollá eén din aibóu, zeéñtte eçé eggúa cílor uore ar eggúa cíl notákibou, fottí eggúa félai diya zaibou. Tará íbattú fusár gorédde, Ustat, iín hoóñtte óibou dé? Iín beggún óibar nicán ki? Íbaye zuab dedde, Hóboroddar, zeéne kiyé tuáñráre gollot rastat loizai nofaré. Kiyólla hoilé bicí maincé añár name aái hoibóu dé, aññí íba, edde ottó hañsé aigiyói. Montor tarár fisáli nozaijjó. Zeéñtte tuáñra larái edde úrussulór abas ókkol fúniba, héeñtte nodhoraiyó. Kiyólla hoilé age híin óonnán zoruri. Yárbaade toratori ahérat aibóu dé héndilla yó noó. Íbaye aró hoódde, Ek zatiye arek zatir uldha, edde ek raijjoye arek raijjor uldha tíaibóu. Dhoóñr-dhoóñr búsal óibou, bicí zagat rat edde aba biyaram ókkol óibou. Aró assanottú hótora sis edde dhoóñr nicán ókkol dahá zaibou. Montor iín beggún óibar age añár namor wasté maincé tuáñráre dóríbou, edde zulúm goríbou. Tará tuáñráre míthing górot gosái dibou, edde ziyolot dibou. Ar baáñcca edde hákim ókkolór muúntu házir goríbou. Montor yían tuáñrálla gobá dibar mouka óibou. Hétolla tuáñra hondila zuab diba de, yían age lóti sinta nogoríbolla demakot rakó. Kiyólla hoilé hé ottót aññí tuáñráre eén zuban edde giyan diyum, ziínoré tuáñrár honó duccone zuab diyáto gollot bóli sábut gorí nofaríbou. Tuáñrár bafmaye, báiyainde, egana guccíye edde dustó ókkolé úddua tuáñráre dóri dibou. Tuáñra hodúnoré mariyó félaibou. Añálla bóli tuáñráre beggúne deéi nofaríbou. Toóu tuáñrár matár ekkán suló borbad nozaibóu. Tuáñrár sobór loi tuáñra tuáñrár zibon basaibá. Tuáñra zeéñtte fóos ókkolé Jerusalemoré sairókultú berái dóijje dé dekíba, héeñtte yián tháaijjó dé ki, yían dónco óibar ottó dháke aiccé. Hé ottót zetará Yuhúdiyat asé, tará murát dái zóggoi. Zetará cóorór bútore asé, tará baáre neeli zoggói. Ar zetará farat asé, tará cóorót nogolouk. Kiyólla hoilé din híin óilde bodola loibar din, zeéne pak kitabot leikká asé dé hotá beggún fura ó. Hé din ókkolót zetará hámil edde dut hábadde tákibou, tarálla keén afsúsor hálot óibou. Kiyólla hoilé mullukot dhoóñr mosibot óibou, edde manúic iínor uore gozzob lami aibóu. Taráre súri loi haçi féla zaibou, ar bañdí fottí koumor hañsé loi za zaibou. Zetódin beyuhúdi ókkolór ottó fura noó, hétodin fóijjonto Jerusalemoré tarár thénge úran marat tákibou. Ar san, beil edde tara ókkolot taajjuffan nicán dahá zaibou. Duniyait koum ókkol ocántit óibou. Edde doriyar léngor abas edde goirá ókkolor zoriya sú haraiya óibou. Manúice duniyait óibou dé híinor dhoore edde báfaniye adá foróinna ói zaiboi. Kiyólla hoilé assani jiníc tóttoraibou. Hé ottót maincé Manúicor Fuaré taakot edde dhoóñr kudurot loi miyúlat aiyédde dekíbou. Montor zeéñtte iín furawá cúru óibou, héeñtte tuáñra uzu gorí tíyai tuáñrár matá uore tulíyo. Kiyólla hoilé tuáñrár nazat dháke óibou. Hétunot Isáye taráre ekkán meésal fúnaiyé. Dhuuñr gas edde oinno gas ókkolóre kíyal goró. Zeéñtte gasót fata aiyé, héeñtte híin dekí tuáñrárga tuáñra zani faro de ki, hóran dháke aiccé. Héndila tuáñra yó zeéñtte iín ódde dekíba, héeñtte yián tháriba de Allar raijjo dháke aiccé. Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, zetódin fóijjonto e hotá iín fura noó, hétodin fóijjonto e nosól ibá nofúraibou. Assán edde zobin nac ói zaiboi, montor añár hotá honódin nac noóibou. Hétolla tuáñra úñciyar táikkó, zeéne tuáñrár dil ayaciye, nicábaziye edde e zobonar sinta ókkole bóri nózagói. Ar nóile hé din báñgorí fáñdor dhóilla tuáñrár uore aái zaiboi. Kiyólla hoilé din híba guñça duniyait asé dé tamám manúicor uore aibóu. Hétolla tuáñra hár ottót úñciyar táikkó, ar dua goríyo, zeéne muúntu aiyédde fottí mosibotottú basi zaibollá bol táke, edde Manúicor Fuar muúntu tíyai faró. Ísa dinot Baitul Mukaddosót taalim ditou, montor háñzinna baáre zai Zaitul Murat rait haçaitou. Ar biínna sóore manúic beggún íbar hotá fúnibollá Baitul Mukaddosót aitóu. Lukas rukú 22. Eéñtte Yohúdi ókkolór cúthar sára ruthir idór din dháke aiccé, ze idóre azadir id buli hoó. Dhoóñr imam edde alem ókkolé Isáre ki bote mari félai faribóu de yíanor talacot accíl, kiyólla hoilé tará maincóre dhooraitóu. Héeñtte Yohúda, zibáre Eskariyot buli hoó, ítar bútore cóitan goillé. Íte accíl 12 zon sáabir bútottu ekzon. Te zai dhoóñr imam, alem edde faáraola ókkol loi sólla goijjé dé ki, te ki bote Isáre taráre dóri di faribóu. Yíanot tará kúci ói taré thiañ dibollá razi óil. Te razi óiye, ar manúicor dhaái notáke dé ottót Isáre dóri di fare fán mouka tuat accíl. Tarfore cúthar sára ruthir idór din aiccé, ze dinot azadir idór béra kurbani diya fóros. Isáye Fitor edde Yuhúnnare difeçái hoódde, Zoó, añára hái fari fán azadir idór hána toiyar gorógoi. Tará íbaré hoódde, Tuáñttú añáráre hoçé toiyar goráito mone hoór? Íbaye taráre hoódde, Tuáñra cóorót góli mottor ekzon maincé zokot gorí faní loi zadde loot faiba. Te ze górot gólibou, hé górot tar fisé-fisé zaiyó. Ar góror girósore hoibá de, Ustate tuáñttú fusár gorédde, gorbagór hoçé, ziyánot aññí añár sáabi ókkolór fúañti azadir idór hána hái faijjúm? Hétunot íbaye tuáñráre háñzaiya ekkán uoror thalar dhoóñr kamara daháibou, héçe toiyar goijjó. Baade tará zai Isáye taráre zendilla hoiyé héndilla faiyé, ar azadir id toiyar goijjé. Zeéñtte ottó aáigiyói, Isáye íbar 12 zon aásafor fúañti hána háitou boiccé. Íbaye taráre hoódde, Aññí duk faibar age tuáñrár fúañti e azadir idór hána háitou bicí azu goijjí. Kiyólla hoilé aññí tuáñráre hoóir, zetódin fóijjonto yián Allar raijjot fura noó, hétodin iín aññí abár noháiyum. Baade íbaye fiyala loi Allaré cúkuriya gorí hoódde, Ibá loi tuáñrár bútore borat goró. Kiyólla hoilé aññí tuáñráre hoóir, ehón lóti Allar raijjo núaiyé fóijjonto aññí anguror roc noháiyum. Tarfore íbaye ruthi loi Allaré cúkuriya goijjé, ar báñgi taráre di hoódde, Yián añár gaa, ziyán tuáñrálla diya giyé, añáre monot goríbolla endila goijjó. Héndilla ruthi hái baade fiyalawáyo loi hoódde, E fiyala óilde añár lowót noya waada, ze lou tuáñrálla báca giyé. Montor soó, ze añáre dóri dibou, íte ehón añár fúañti mesot hána hár. Becók, Allaye fáisala goijjé dé mozin Manúicor Fua moribóu. Montor afsús uitar uore, ze íbaré dóri de. Yían fúni tarár bútottu hé hammán hone goríbou hoói ekzonoré ekzone fusár goijjíl. Tarár bútottu haré beggúnottú aró dhoóñr mana zaibou hoóiyo ekkán barábari uiththíl. Isáye taráre hoódde, Beyuhúdi ókkolór baáñcca ókkolé tarár uore hókumot goré, ar tarár uore zará adíkar sola, ítara manúicor dustó bóli dabi goré. Montor tuáñra héndila noóiyo, bólke ze tuáñrár bútore ebbe dhoóñr asé, te ebbe cóñçuwar dhoilla óuk, ar ze sóddar asé, te gulamor dhoilla óuk. Kiyólla hoilé honnúa dhoóñr, ki mesot hána háito boiyé dé íba, ar náki hékmot goré dé íba? Mesot háito boiyé dé íba nóne? Montor aññí tuáñrár bútore hékmot goríyar dhoilla. Tuáñra óila dé uitará, zetará añár dukkót fúañti fúañti accíla. Zendila añár bafe añáre ekkán raijjo diyé, héndila aññí yó tuáñráre ekkán raijjo dir, zeéne tuáñra añár raijjot mazé añár mesot háfiya goró, edde cíñgaconót boói Israilor 12 guccír bisar goró. Címon, óu Címon, saá, cóitane tuáñráre giur dhoilla sali félaibólla ezazot maiggé. Montor tor iman komzur noófan aññí tollá dua goijjí. Ar zeéñtte tui añár héçe waafes aibí, héeñtte tor báiyaindóre mozbut goris. Fitore hoódde, Malik, aññí tuáñr fúañti ziyólot zaito edde moitto toiyar así. Isáye hoódde, Fitor, aññí toré hoóir, aijja rata kurá bak dibar age tui añáre nosinós hoói tin bar inkar goríbi. Tarfore Isáye taráre hoódde, Zeéñtte aññí tuáñráre thiañr bek, centár edde hóilla sará di feçáilam, héeñtte tuáñráttu kessúr homi accíl né? Tará hoódde, Kessúr homi nuaccíl. Íbaye hoódde, Ehón zattú thiañr bek asé, te fúañti lo, héndila hóillayó lo. Ar zattú súri nái, te nizor saddor besi ekkán kini lo. Pak Kitafot leikká asé, íbaré gunágaror fúañti gona giyé. Aññí tuáñráre hoóir, hé hotá añár bútore fura ówa foribóu. Kiyólla hoilé añár babute ziín leikké, híin fura ór. Tará íbaré hoódde, Malik, soó, eçé duiyán súri asé. Íbaye hoódde, Iín óile kafí. Ísa neili íbar niyom mozin Zaitul Murát giyé, ar sáhabi ókkoló íbar fisé-fisé giyé. Íba hé zagat foóñsi baade taráre hoódde, Dua goró, zeéne tuáñra entánot noforó. Íba tarár héntu eggúa cílor dóla melái maillé zeddúr za, héddur ánik duré zai, añçúr tók di dua gorédde, Óu Baaf, zodi tuñí soó, e dukkór fiyala ibá añáttu loizogói. Toóu añár moncá mozin noóuk, montor tuáñr moncá mozin óuk. Hétunot bíyostottú eggúa fírista dahá di íbaré bol diyé. Íba ocánti ói dil mon di aró bicí dua gorát accíl. Ar íbar gám louwór fúçar dhoillá ói meçit foijjíl. Íba zeéñtte duattú uçí sáabi ókkolór héçe aiccé, héeñtte tará ferecane óran ói gúm giyé dé loot faiyé. Íbaye taráre hoódde, Tuáñra kiyólla gúm zoór? Uçó, ar dua goró, zeéne tuáñra entánot noforó. Íbaye híin hoódde ottót eggúa manúicor dhaái aiccé. Ar 12 zon sáabir bútottu Yohúda hoóde íte tarár age-age accíl. Te Isáre appá dibólla íbar dháke giyé. Montor Isáye taré hoódde, Yohúda, tui Manúicor Fuaré appá di dóri dóodde néki? Íbar sáñti ókkolé zettót ki óibou dé yían zani faijjé, tará hoódde, Malik, añára súri mariyum né? Tarár bútottu ekzone súri mari boro imamor gulamor dhen dhákor hannán haçi félail. Montor Isáye hoódde, Bon gor, endila ar nogorís. Íbaye tar hannán dóri gom gorí diyé. Baade Isáye dhoóñr imam, Baitul Mukaddosór faáraola ókkolór sóddar, edde murubbi ókkol, zetará íbaré dóitto aiccé, taráre hoódde, Aññí ki dhahain né? Tuáñra súri edde laçí loi aiccó dé? Aññí zeéñtte tuáñrár fúañti foittí din Baitul Mukaddosót accílam, héeñtte tuáñra honókkiyaye añár uore át nótuló. Montor ehón tuáñrár ottó, ze ottót añdáre hókumot gorér. Baade tará íbaré dóri loizai boro imamor górot loigiyé. Fitor duré-duré tái tarár fisé-fisé héçe zaat accíl. Tará zeéñtte uçánor mazé oinor thal zali fúañti gul gorí boiccé, Fitoró tarár fúañti boiccíl. Eggúa goróni maiyafuaye Fitororé oinor thalot boiçá dekí gúañrai saái hoódde, E manúiccúa yó Isár fúañti accíl. Montor Fitore inkar gorí hoódde, Hé maiyafua, aññí íbaré noóddo siní. Hotún baade arek zone íbaré dekí hoódde, Tuñí yó ekzon tarár bútoror manúic. Montor Fitore hoódde, Noó, aññí noó. Ar ek góndhanik baade arek zone yó ekinor sáñte hoódde, Sóiyi e manúiccúa yó íbar fúañti aiccíl, kiyólla hoilé ibá yó ekzon Galilor manúic. Montor Fitore hoódde, Ó bái, tui iín ki hoór aññí hoói nofári. Íbaye yían hoódde ottót eggúa ratakurá bak di uiththíl. Hétunot malike fíri Fitoror híkka saiyé, ar Fitorottú Isáye hoiyé dé hotá yían monot uiththé, Aijja ratakuráye bak dibar age tui añáre tinbar inkar goríbi. Baade Fitor baáre neeli bicí haindíl. Zetará Isáre faára diyaccíl, tará íbaré íñca gorát edde marat dóijje. Tará íbar suk bañdí fusár gorédde, Toré hone maijjé hoó sai? Héndilla tará íbar hélaf bicí hotá ókkol hoói beizzoti goijjíl. Biínna foór fáiththérar Yohúdir murubbi ókkol, yáni dhoóñr imam edde alem ókkol dola ói mujilíc goijjé. Tará Isáre adalotot aní hoódde, Tuñí zodi Moósi óile añáráre hoó. Íbaye taráre hoódde, Zodi aññí tuáñráre hoói, tuáñra biccác nogoríba. Ar zodi aññí tuáñráttu ekkán súal fúsar gorí, tuáñra zuab nodibá. Montor ehón lóti Manúicor Fua Allataalar dhen dhákottu boói tákibou. Tará beggúne fusár gorédde, Tóile tuñí Allar Fua néki? Íbaye taráre hoódde, Ói aññí. Baade tará hoódde, Añáráttu aró gobá kiyólla laito? Kiyólla hoilé añára de íbar nizor mukóttu fúinni. Lukas rukú 23. Baade mujilíc thíya uçí íbaré Filator héçe loigiyé. Tará íbar uore elzam lagai hoódde, E manúiccúaye añárár koumoré golot rastat loizadde loot faiyí. Íbaye Káisaróre házana nodito maná goré, edde nizoré nize dabi gorédde íba Moósi baaccá. Filate Isáttu fusár gorédde, Tuñí Yohúdir baaccá néki? Isáye zuab dedde, Ji, tuñí sóiyi hoór. Hétunot Filate dhoóñr imam edde aam maincóre hoódde, Aññí e manúiccúattu honó hosúri nofáir. Montor tará aró zid gorí hoódde, Íbaye guñça Yohúdiyat taalim di manúicoré uskaidé. Íbaye Galilottú lóti cúru gorí eçé fóijjonto aiccé. Filate yían fúni Isá Galilor manúic óine noó fusár goijjíl. Te zettót Isá Hérodor elahar manúic dé yían zani faijjé, tói te íbaré Hérodor heçé difeçáil. Hé ottót Hérodou Jerusalemot accíl. Hérode Isáre dekí bicí kúci óil, kiyólla hoilé te bicí din lóti íbaré dekíbolla arzu goijjíl. Te íbar baabute fúinnil dé híyalotí íbattú kessú keramot saibólla acá goijjíl. Íbaye Isáre boóut súal ókkol goijjíl, montor Isáye honó zuab nóde. Dhoóñr imam edde alem ókkol héçe tíyai zuror sáñte íbaré elzam lagat dóijje. Baade Hérode edde tar fóus ókkole Isáre beizzoti edde toóñcabazi goijjíl. Ar razar zubba findái Filator héçe waafes duñrai diyé. Hé din Filat edde Hérod dustó boni giyói, kiyólla hoilé yár age tará duccon accíl. Filate dhoóñr imam ókkol, sóddar ókkol edde aam maincóre matái taráre hoódde, Tuáñra e manúic ibáye maincóre córhare ulda goríbolla uskai der hoói añár héçe ainnó. Ar soó, aññí tuáñrar muúntu táhekik goijjí, montor tuáñra ze elzam lagór, yíanor baabute aññí íbattú honó hosúr nofáir. Hérodé yó nófa, hétolla íte ibáre añárár héçe waafes difeçáiye dé tuáñra dekór. Íbaré mari féla foré dé héndilla honó kessú nógoré. Yíanolla aññí ibáre sáñza di eri diyum. Íbattú fottí azadir idór din honó ek hodiré tarár hañsé eri diya foittó. Montor tará beggúne ek fufúañti guzori hoódde, Íbaré mari félo, Barabbáre añáráre difélo. Barabbáre ziyólot diya giyé dé kiyólla hoilé te cóorót córharor ulda edde kún goijjíl. Filatottú Isáre eri dito mone hoódde hétolla taráre abar ek dhoilla hotá hoóil. Montor tará lagatar guzorat accíl, Íbaré kurúcot do, kurúcot do. Filate tisárabar taráttu fusár gorédde, E manúiccúaye ki hórafi goijjé dé? Aññí ibáttu mora foré dé héndilla honó hosúri nófai. Hétolla aññí ibáre sáñza di eri diyum. Montor íbaré kúrucót dibolla tará guzori-guzori uzor diyat accíl. Ar ahérit tarár uzor diya kamiyaf óiye. Hétuunot Filate tarár aros mozin óibolla fáisela goijjé. Ar tará maiggíl dé manúiccúare eri diyé, zibáre córharor ulda edde kún goijjíl dé hétolla ziyólot diya giíl. Montor Isáre tarár moncá mozin goríbolla gosái diyé. Fóus ókkolé Isáre loizargói dé ottót Címon name ekzon Kuroni cóorór manúic gang zagattú aiyédde loot faiyé. Ar Ísar fisé-fisé zai fare fán íbaré dóri kúruccán tulí diyé. Eggúa dhoóñr manúicor dhaái íbar fisé-fisé zaat accíl. Tarár bútore bicí maiyafuainó accíl, ze tará íballa buk kilai-kilai hañdat táikkil. Isáye tarár híkka fíriyoré hoódde, Óu Yerúsalemor maiyafuain, añálla nohañdiyó, bólke tuáñra nizollá edde tuáñrár fuaindólla hañdó. Kiyólla hoilé, soó, eén din aiyér, ze dinot maincé hoibóu de, mubarek bas maiyafuain ókkol, zetaráttu honódin fuain nóoiyó, ar zetará honódin dut náhabá. Héeñtte maincé faár ókkolóre hoibóu de, añárár uore for, ar murá ókkolóre hoibóu de, añáráre gúri fel. Zodi dargúa keeñsa táite maincé endila goré, tóile fúaile hondila goríbou? Tará oinno duizon acámire yó íbar fúañti mari félaibólla loizar. Tará zeéñtte matár mala hoóde zaga yíanot foóñcce, héçe tará íbaré edde hé acámi ókkolóre kúrucót diíl, ekzon íbar den dhákottú, edde arekzon íbar ban dhákottú. Isáye hoódde, Óu Baaf, itaráre maf goró, kiyólla hoilé itará ki gorédde yían itará nozané. Tarár bútore íbar hoororé bák-bák gorí lothári maijjíl. Manúic ókkolé tíai saái táikkil. Yuhúdir sóddar ókkolé yó íbaré técerái hoódde, Ibáye arekzonoré basaitó, zodi ibá Allar Muúsi edde íbar baccá óile, tóile nizoré nize basuk. Fóus ókkolé yó aái íbaré íñca goijjíl. ar sírka háibolla di hoódde, Tui zodi Yohúdir baccá óile, tóile nizoré nize basa sai. Íbar matár uottú ekkán sáinbót mari diyé, ziyánot leikká accíl, Ibá óilde Yohúdir baccá. Kúrucót diyé dé héntu ek acámiye íbaré técerái hoódde, Tui Moósi noné? Nizoré nize bañsa, edde añáráre yó bañsa. Montor oinno acámiuáye taré záijjeçái hoódde, Tui Allaré nodhoros? Tui yó de ek dhoilla cáñza for. Becók, añárar cáñza hókkot, kiyólla hoilé añára toó goijjí dé hamor notiza faidde. Montor e manúiccúaye honó hosúri nógoré. Tarfore te hoódde, Óu Isá, tuñí zeéñtte baccá hísafe aibá, héeñtte añáre mone raikkó. Isáye taré hoódde, Aññí toré sóiyi hoóir, aijja tui añár fúañti Jonnotul Féredusot óibi. Héeñtte duúñijja lóti háñzinna 3 bazé fán guñça mullukot añdár accíl, kiyólla hoilé beile foór diya bon goijjíl. Ar Baitul Mukaddosór foroda mazóttu fáçi dui bák óigiyoi. Isá guzori dhoóñr abas di hoódde, Óu Baf, tuáñr átot añár ruú gosái diyí. Yían hoói íbaye ahéri niyac felaiyé. Híin zeéñtte fóusor ekzon cót fóus maziyé deikké, te Allar taarif gorí hoódde, Sóiyi, e manúic ibá behosúr accíl. Ar manúic beggún zetará híin saitóu dola óiye, tará yían dekí buk kilai-kilai waafes fírigiyói. Montor íbar sinforiso maincé edde maiyafuain zetará Galilottú íbar fisé-fisé accíl, tará beggúne duré tíai híin saái táikkil. Héçe Yusuf namor ekzon bála edde dórmik manúic accíl. Íba Yohúdir adalotor manúic accíl. Montor tarár sóllat edde hamot razi nuaccíl. Íba Yohúdiya elaha Aramatiyat tákitou, ar Allar raijjollá soõই gorí táikkil. Íbaye Filator héçe zai Isár laccúa maiggíl. Baade íbaye laccúa lamai ekkán hohónor hoor loi berái cíl háiṭṭa hoborot dohón goráil, zibát honókiyóre age dohón nógorá. Hé din accíl ebadotor dinor toiyarir din, ar ebadotor din cúru óibar ottó óiye. Galilottú ze maiyafuain ókkol Isár fúañti accíl, tará Yusúfor fisé-fisé zai hoborgúare deikkíl, ar aró Isár laccúare keéngorí raikkíl dé yíanó deikkíl. Yárbaade tará waafes zai laccúalla kúcbou sis edde añtor ókkol toiyar goijjíl. Montor ebadotor dinot córiyot mozin tará zirail. Lukas rukú 24. Cáttar foóila din biínna fóñzorot maiyafuain híine hé kúcbou sis loi hoborot aiccíl, ziín tará toiyar goijjíl. Tará hoboror mukóttu cíllan lari félaiya loot fail. Montor tará zeéñtte bútore góille, tará Malik Isár lac loot nófa. Yíanolla tará sú haráiya óiye dé ottót asimbit sotsoikka hoor findá duwá manúic tarár dháke tíaiyé. Maiyafuainnúne dhoore matá niso goijjíl. Montor manúiccúne taráre hoódde, Tuáñra mora ókkolór bútore kiyólla zindawáre tuwór? Íba eçé nái, montor zinda ói uiththé. Monot goró, íba Galilot tákite tuáñráre ki hoóil? Íbaye hoóilde, becók manúicor fuaré gunágar ókkolór átot tulí dibou, ar kúrucót dibou, montor tin dinor din híba abár zinda ói uçíbou. Hétunot taráttu íbar hotá monot uiththíl. Baade tará hoborottú waafes zai híin beggún 11 zon sáabiré edde baki manúic beggúnoré zanaiyé goi. Zetará aásáf ókkolóre iín hoiyé, tará óilde Magdalin Moriyam, Joana, edde Yakufor maa Moriyam. Tarár fúañti oinno maiyafuain ókkolóu accíl. Montor taráttu híin behazor hotár dóil laiggíl, hétolla ítarar hotáre biccác nógoré. Montor Fitor uçí duñri hoborot giyé, ar niyúri dekédde siríf hohónor hoorgín félaiyá asé. Te hé halót dekí taajub ói waafes nizor górot giyói. Ar soó, Hédin taráttu duizon manúic Jerusalemottu 7 mail dure ekkán Imayus namor farat zar. Ziín óiye híin beggúnor baabute tará huáhui gorát accíl. Tará zeéñtte hotábattára edde biyasana gorér, hétuunot Isa nize dháke aái tarár fúañti áñçat dóijje. Montor taráre íbaré siní nofaré fán gorá giyé. Isáye taráre hoódde, Tuáñra áñçi-áñçi iín kiyór baabute biyasana goródde? Hétuunot tará nam-muk hala gorí tíai giílgói. Baade tarár bútottu Kaliyópos namor ekzone Isáre zuab dedde, Jerusalemor sofórót zoiya siríf tuñí ekzon asó dé néki, zibáye hoiyek dinor bútore ki óiye dé nozané? Isáye taráre hoódde, Ki óiye dé? Tará íbaré hoódde, Nasáretor Isár uore óiye dé híin, zibá hamot edde hotábattárat Allar edde manúic beggúnor nozorot ekzon dhoóñr nobi accíl. Montor añárár dhoóñr imam edde sóddar ókkolé íbaré dóri mootor cáza dibollá gosái diyé, ar íbaré kurúcot dil. Añáráttu acá accíl dé íbaye Israil ókkolóre azad goríbou. Híin beggún baade iín óiye dé yala 3 din óiye. Montor añárár bútottu hoiyekzon maiyafuainde añáráre ammuk gorí diyé. Tará biínna fózorot hoborot giyé, ar zeéñtte tará híbar lac lot nófa, hétunot aññí hoódde, taráre fíristaye dahá diyé. Híine taráre hoiyé dé, íba zinda asé. Hétunot añárár bútottu kessúye hoborot giyérar maiyafuainníne hoiyé dé mozin lot faiyé. Montor tará Isáre nódeké. Hétuunot Isáye taráre hoódde, Ó bekuf ókkol, tuáñra nobi ókkolé hoiyé dé hotá beggún biccác goitté hotó aste! Mósittú íbar kudurutot gólite ki duk iín faa zorur noó né? Baade Musa edde fottí nobi ókkolóttu lóti cúru gorí íbaye pak kitafot nizor baabute ziín leikká asé, híin beggún taráre buzáiye. Zaite zaite tará zadde farar hañsáhañsí foóñiccérar, íbaye aró duré zarfán goijjíl. Montor tará íbaré bicí aros gorí hoódde, Añárár fúañti táko, kiyólla hoilé háñs ói zargói, edde din fúraibár ottó órgoi. Tói íba tarár fúañti tákibollá bútore giyé. Íba zeéñtte tarár fúañti hána háito boiccé, hétuunot íbaye ruthi loi cúkuriya goijjíl, ar báñgi taráre diyé. Hétuunot tarár suk kúli giyói, ar tará íbaré siinné. Montor íba tarár nozorottú gaif ói giyói. Tará ekzonoré ekzone hoódde, Foñtót zeéñtte íbaye añárálloi hotá hoóil, ar añáráre pak kitafor hotáre buzáil, héeñtte ki añárár dil añárár bútore zoli nóuçé né? Hétuunot tará uçí Jerusalemot waafes giyói. Ar héçe 11 zonnúnoré edde tarár sáñti ókkolóre zoma óiye dé lot fai hoódde, Maili sóiyi zinda ói uiththé, íbaye Címonoré dahá diyé. Baade tará duní zone foñtót ki óil dé yían hoiyé. Aró Isáye ruthi báñgibar ottót íbaré tará keéngorí siinníl dé yíanó hoiyé. Tará iín hoódde ottót Isá nize tarár mazé tíai taráre hoódde, Tuáñrár uore cánti óuk. Montor tará dhoore tórok háiye, kiyólla hoilé tará bút dekér bóli tháaijjíl. Íbaye taráre hoódde, Tuáñra kiyólla dhoorór? Tuáñrár dilot cók kiyólla aiyér? Añár át-théng soó, ibá aññí, añáre dóri soó, kiyólla hoilé bútottu gusso áñdhdhi nái, zendila añáttu asé dé dekór. Yían hoóiyoré íbaye taráre íbar át-théng daháil. Tará zettót kúciye edde taajupe biccác gorí nofarér, íbaye taráre hoódde, Tuáñráttu eçé honó hána asé né? Tará íbaré ek hándha báijja mas diyé. Íbaye yían loi tarár muúntu háiye. Tói íbaye taráre hoódde, Iín óilde añár hotá, ziín aññí tuáñrár fúañti táaite hoóilam dé ki hoilé, añár baabute ziín Musár córiyotót, nobi ókkolór kitafot edde Zobur Córifoó leikká asé, híin beggún fura ówa foribóu. Baade íbaye tarár demak kúli diyé, zeéne tará pak kitab buzí fare. Íbaye taráre hoódde, Pak kitafot endila leikká asé, Mosíye duk faibóu, ar tin dinor din morattú abár zinda ói uçíbou. Baade Jerusalemottu lóti cúru gorí fottí koumor hañsé íbar name gunár maf faibar touwár tobolik gorá zaibou. Tuáñra iín beggúnor gobá. Soó, zibáre añár Bafe difeçáibou hoói wada goijjíl, aññí íbaré difeçáiyum. Montor bíyostottú taakot loi bóri nózogói fóijjonto tuáñra e cóorot táikko. Yárbaade Isáye taráre baár kúle Beténiyar héddur loigiyé, ar íbar át túli taráre borhot diyé. Íbayé taráre borhot dedde ottót íba taráttu alok óigiyoi, edde bíyostot tulá giyé. Tará íbaré sóida gorí bicí kúcir sáñte Jerusalemot wafes giyói, ar Baitul Mukaddosót házir táki lagatar Allar taarif gorát accíl.